Inggih, durus mangda ngadeg nika ring ayun Segeh Agung sapunika, majeng kelod inggih, Ida Betara. Inggih, durus. Inggih, durus. Tunas sané mundut tapakan palinggih punika mangda ring ayun Ida Betara sapunika. Sané mundut tapakan palinggih mangda ring ayun Ida Betara. Tunas raris sané mundut Ida Betara mangda kaliran malih kedik sapunika, gumantiné sané mundut tapakan palinggih sida ring ayun Ida Betara sapunika. Yén ada kerauh mén rahayu, Pak Nyoman Sukawirya, rahayu, rahayu. Niki ring Peliat Ubud niki. Ini sesuunan Pak Pertiwi. Apanya? Oh, di YouTube, di YouTube-nya. Hah? Seluruh dunia, seluruh dunia kalau punya aplikasi YouTube. Hah? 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 Adi burung gambar mén. Nggih, kéné niki sinyalnya gangguan. Rahayu, semeton, rahayu. Like satu nggak apa-apa, ayo. Like satu nggak apa-apa. Apa? Like satu nggak apa-apa. Like, like, sampai 10, 10 aja. Ini bikin ini. Ini lama kita nyoba. Ini memang MCU nih. Asal yang di Kejeng, asal di daerah Kejeng. Mas Ali, jangan lupa. Ganti pakai cas. Rahayu semeton, rahayu. Siap, siap, Isana Putri, siap. tiang undang nih. Jangan asap itu di tanah. Tunas lintangin punika, segehan agung, nggih. Inggih, durus telasan punika rauh sisi kelod sapunika nggih. Taler malih bos-bos napi taler ngalir. Las taler sisi kaler sapunika nggih. Nggih. Beli bos-bos sareng titiang, Ida Mangku, mangda ngunggahang tapakan palinggih sapunika, nggih, mangda tapakan palinggih punika, nggih, Ida Batara, badhe palinggih ring Beli Dewa Gede Hero, nggih wénten, wénten niki indik lawaknya Jela Kontong Mas niki. Dewa Gede Hero, rahayu kan pokoknya wi nggih rahayu mawali. Arya Widiasa main blur. Sinyalnya mungkin niki sareng akéh. Oh, Yan, Yan, Yan. Yan, Yan. Oh. Wénten Lian. Di Wayan, mriki, mriki Jela Kontong bondrésnya. Di Catus Patuh Peliatan nggih. Nggih, semeton rahayu. Channel Dewata BMP hadir beli, nggih, suksema, suksema. Arya Widiasa, mriki, mriki. Niki ring Catus Pata Peliatan Ubud. Putra Pratama OTW min nggih, suksema alon-alon ring margi. Né di samping Mixu itu awi. Pokoknya cari Peliatan manten nika pun di Bali Banjar Tengah niki. Nggih, Jero Sengap biasanya live TikTok. Niki ampun ring Peliatan mangkin Jero Sengap. Nanti kalau dijaga sama pak polisinya bilang manten kénten nonton Calonarang, pasti dah masuk di bengkol nika. Kanti suub live minah. Nggih, nggih, tiang sampai suun niki. Busan mara ningalin Jero Sengap live. Napi nama TikToknya, Bli? Kira tiang Bali Kembang Channel. TikToknya Pak Sengap, Jero Sengap. OTW Ketut Nopang, nggih, rahayu. Alon-alon ring margi niki, nggih. Nggih, suksema Astungkara Kuata Aman. Nggih, siap, siap. Kuerti Jaya. Om Swastiastu, Dewa Gede Cilik. Om Swastiastu Moli. Itu beli DC. Om Santi Santi, Om Swastiastu, Rahajeng Rahayu sareng sami. Om Santi Santi, Om. Komang Kris, rahayu semeton sareng sami, rahayu mawali. Salam-salam saking Gianyar niki. Dija tu, Déwa Gedé Celik niki ring Peliatan Ubudnya. Ring Banjar Tengah niki, mriki, mriki nampakan. Jangan lupa di-share dan di-like nggih, di-subscribe juga semeton sareng sami. Yang di samping Wia Redika Official. Oh, Redika Official, suksma, suksma. Mekar Sejati Channel, Pak Kadek, Pak Kadek, suksma, suksma. Semangat, semangat niki. Déwa Gedé Hero, salam dari Jalan Raya Payang Melinggih, nggih, suksma, suksma. Aji, ajiku. Tan wénten né ajak wi, nggih, tiang riki rami-rami. Pengisir Pura Tegalan. Prajuru Nengah Giri Raja, beli di mana live-nya? Di Peliatan Ubud niki. Sumadi Madé Astungkara margi antar, Astungkara suksma. Jangan lupa di-share nggih dan di-subscribe. Semeton. Déwa Gedé Celik umah tiang joh wi nggih, nonton ring live manten nggih. Niki sampai selesai kalau gak ada gangguan niki. Kawisang genah iriki ring sisi kelod, sapunika durusang. Inggih. Ibu sareng sami. Irika ring sisi kelod sampun kacawis. Mungkin macet nih, Wi, gambar burep. Nggih, sinyalnya kurang bagus, Bli. Bli Kuerti Jaya, nggih. Niki ampun, ampun, ampun lain niki. Soalnya sareng akéh riki. Pegat-pegat, Bli, nggih. Aksamayang dumun niki sinyalnya. Jam berapa mulainya, Bli? Niki wau jam 9 sampun ngawit niki. Masih watang wi. Ten asan niki. Dan mandak napak pertiwi, ledang ida dané mangda sareng sami malinggih sapunika. Inggih, ngiring pangabakti drué majeng ring Ida Betara cihnayang antuk laksana sapunika, ngiring tunas titiang ledang mangda. Déréng, déréng, wau napak pertiwi mangkin. Paling kan di jam 4 niki semeton. Di mana ada itu, Min, di aspal, wi, nggih, di Catus Pata, di jalan raya niki. Ugani sesuun Désa Jaha masalah, wi. Hah? Itu ya, anu ya. Nggih, pegat-pegat ampun niki sinyalnya. Tumbén tiang baca komentar nggih, Déwa Gedé Hero, rahayu, rahayu. Pas di muka Balé Banjar niki semeton. Karejo, karejo. Siap, oke, napak pertiwi mungkin. Ampura sinyalnya niki, sinyalnya. Kan kayaknya ten masalah itu. Akéh, akéh, pemainnya niki akéh. Siap, Beli Gedé Hero. Niki cokorde niki. Niki cokorde niki mundut, cokorde, cokorde pliat asa niki mundut. Ampura, sinyalnya lola niki. Ini sinyalnya jelek sekali sinyalnya. Nggih, pang ten mengganggu pementas niki, ampura dumun, malih bos nggih, malih. Malih bos ambilnya ngomong malih nggih. Idup hotspot, beli Bali Kreator, idup hotspot. Suksma Bali Kreator. Rahayu, rahayu. Ugan di jam 4.30, buka jumah, Déwa Gedé Celik, rahayu-rahayu niki, suksma sampun panyarengin. Isia Putri, kopi godoh dumun, nggih. Lewat Gojek, nggih, dados, dados. Déwa Gedé Celik, kelas 6 SD. Cang Wayan rahayu, niki rahayu, bantu like dan share-nya nggih semeton. Déwa Gedé Hiru, raga kelas 6 nggih. Bantu like, like, like-nya semeton, sareng sami. Ada tadi pas 20. Set tinggi beli. Tingginya. Tingginya gak kelihatan di dalam nih, ke. Wah, di Hendra TV niki ring Peliatan. Lokasi ring Peliatan niki. Nengah Giri Raja meh. Déwa Gedé Celik, wénten nak. Akéh, akéh, riki akéh. Reno Kurniawan, rahayu, madrap dumun, nggih, rarisang. Cang Wayan ampun ngajeng ton, sampun. Wadé Hendra, sepil tingginya. Tingginya ring dalem niki. PT Bali Hesti, mangkin acarané. Nggih, nggih, mangkin sampun. Wénten napi gén wi, imbut kaca niki, nggih. Ten di Peliat niki, wénten sekolahan Ida Napak Pertiwi Calonarang niki. Sané majudul Panugrahan Dalang Samirana. Tiang uling Bangli nika Nengah Giri Raja nggih. Nggih niki di jalan niki. Baru mulai nggih, sampun jam 9 mulainya. Nyoman Bawa, mogi jagat sida laduh Peliatan taler Bali makasami nggih, suksma astungkara. Astungkara rahayu sedaging jagat lan isinya. Gus Kupit rahayu nggih, rahayu mawali. Salam-salam niki saking Peliatan Gianyar. Désa Sesek Tiga nggih. Nggih, nanti Ida tedun melancaran. Kan jam 12 lah selesai. Kan jam 12 kan udah selesai. Belum, jam 4 baru. Hah? Jam 4. 4 apa? Jam 4 pagi. Yang sing kuat sepat-sepat, beli, beli, beli. Tuh, ya, matancap beli, matancap beli, beli, beli. Mas, nanya aja, bisa kita beli. Ngajak bebas, senang, gampang. Ngajak negara, ngajak. Eh, malas. Awak patuh, malas. Lain. Ada lah. Ada, ada, ada. Matian, wong matian. Jadi, lagi gua negara apa, apa, apa. Hah? Ada. Lah, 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 lah. Jadi, Alah, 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 beli. Lom, lom, ya, ya, ada beli. Aduh, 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 lacur nih, lacur nih. Aduh, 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 ini, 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 aduh. Aduh. Aduh, aduh. Apa ini mirip buya nih, beli? Aduh. Aduh, aduh, aduh. Ngambil pupuk semuanya, tapi aduh. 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 Kira kau bengkong, ya. Orang di rumah, pulas, pemilu, masih kelabihan, aduh. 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 Lacur, lacur, nah, lacur, aduh. Terus rakyat itu punya saling ngurus rakyat, ini udah makin celaka rakyat. Ah, jadi kau kalian ada yang punya. Gawat manusia, gawat buruh, jok nih. Jo, jo, sana ada jak pembunuh nih. Wah, dia beli, ini, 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 jak, jak, beli. Ini, dia, dia, dia. Ini, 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 jangan lupa apa bojong nih, beli. Nih, jangan lupa apa bojong. Ayo, beli, jalan, jalan. Ada. Ada. Maju, maju. Udah, udah, udah. Tegar juga, ya. Kemeja. Aduh. Aman, nih. Injek, debok, maju. Aduh. Boleh, boleh, ngangkat, sih, angkat, sih. Ini caranya nih, lagi jauh, nih. Saya, yo. Teman saya perkara aja. Hah, ini ada yang diambil, oke, oke. Siap. Dengan bangun, ayo, Bio. Oh, kurang ajar nih. Wah. Wah. Ayo, ayo, ayo. Tolong. Tolong. Ya. Ah, payu be, odok, Li. 11 lah. 11, satu, baik. Ya. Ayo. Nih, Bo. Woi. Ayo, ayo, ayo. Rahayu, Madé Angga, rahayu. Rahayu, semeton, rahayu. Kadék Dika, rahayu nggih semeton sami nggih, rahayu mawali. Aji Gandara, rahayu Komandan, Bangli sudah mundut hadir terus nggih, suksema sampun hadir, dumugi rahayu. Cetik Official, kendangin langsung ke Muwi nggih. Mriki, mriki. Madaging watang, Bin. Madaging watang. Nénten, nénten. Cahaya Déwa Mangku, rahayu mawali nggih, suksema. Kondén mulai awi sampun jam 9 sampun ngawit wau, Ida sampun napak pertiwi. Imang Buana ka Taru Kaja, Bali. Wih, besuud Imang ni, déréng, déréng wau Ida sesuunan napak pertiwi. Ané mangkin telék, telék niki, tari telék niki. Hai Dai, live sampai puput nggih. Sampai puput niki kalau nggak ada gangguan nggih. Semeton nggih. Cetik Official, gebug kendangé wi nggih, mangkin ampun. Pun ngawit niki, pun ngawit. Nggih, nggih, nyatus bata peliat niki. Nggih, suksema, suksema. rahasiané. Ada rahasia, ada nomor 2, nomor 2, ada rahasia. Ada nomor Saya mau minta kan, deh. Lagi ngojek nih. Lagi ngojek nih. Deleng, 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 ri sapa mikiran sira, Topéng Hok. Ayo, ayo, tunaning pareka. Iya. Apan sira oké. Apan sira tu pengen sampun baca. Iya. Ji, ring aja niki, Ji. Kalaning ulun tumurun aning catus patang. Apan sira tetempuan dateng maring Wismanda. Yén utang kanggo sira nyuang siwa kaya. Apan kita ngerah panca duga aning macem-macem. Apan kita tanu mangato bisa mansira yang siwa. Lan sampun manusanto nglarang kecalayan aning macem-macem. Wenang pangandika jumuju paning siwa lako. Lan tanu mangato. Manusanto nglarang kecalayan aning macem-macem. Wenang nglarang panca duga. Lalu sira topeng bangga kaya anu patut. Topeng bangga. Yan mangkana ingat rena wakena ujar sira yang tutur kita. Mapan ulun ana wani katus patang desa. Kabeh dadi Sang Hyang Kala Cili kena. Hah? Iya. Yan mingkene pangkaliang punapa ingan. Oh, wani ulun pinaka kudu dikenal. Ulun nganggep kaning jagat ayu. Wonten butuh, butuh tidak waktu saya. Mapan ulun ngawe mekaten. Ya, Durgio. Ayo, punika apa yang udah? Angke tonton penadian sira kepewan menawi. Yan mangkana enak pemulih penyanto. Iya. Mapan topeng wang natan kasinan, anupat putra yang kita. Yan mangkana lah padona, yang iswara temen-temen. Mangkana tutur Sang Hyang Kali Semaya. Mapan para déwata sih palawan ulun. Wonten ing buta lemah ing jero yang. Yang iswara menadi parung suari, parung suari menadi panas pati raja pinangka. Yan mangkana katuring katuran. Apan kita tangkat di pati-pati yang. Mapan kita catur sanak. Sang Hyang Kali Semaya natan kasidan pati yang betul. Mapan Hyang Purba Wastu Wara Nugraha Sri Hyang. Yan pasidan nyubat Ida Hyang Putra, Sang Hyang Karna lamakana sida tumeda nanging jagat. Yan mangkana sadinan mangkena penulis menyatu. Dikamen pertanyaan. Yan mangkana nak pemulih dengan itu, mapan kita catur sangat ini. Nah. Mangkana wata Betara Sanatu kapesan. Yan mangkana laksana pada dari Tuhan. Mapan kéto catur setengah. Karena kena makta bakti kelawan sira yang betul. Ring kalaning napak priweteng. Kenapa keturunan kados bakal desa? Menawa sida winati. Yan mangkana wakena. Ulu tekena bakti jero wangsa ya tentu. mangkana lah. Mari tunakan katiga. Namakan namakan anak paketan. Namakan patung tu panjang. Wajib. Oh, orang. Hah? Ada yang mau jelek, Bang? Nah, nah, nah. Ampura dosa nggih. Ngiring, ngiring, ngiring. Kediri, Jawa Timur hadir ya. Terima kasih. Akun satu, oh, keren, ajegan tradisi Bali, siap. Putu Wawan, rahajeng rahayu, Cirebon, Jawa Barat hadir, mugi-mugi antar semeton nggih, suksma, Putu Wawan, suksma. Sané mangkin sisia kayaknya, sisia jegég mungkin. Madaging di dalam niki. Klungkung Betara hadir nggih, nggih, suksma. Isi watangan. Nénten, nénten. Lawaknya Celuk Kontong Emas niki. Klungkung Getakan hadir nggih, suksma, suksma. Putu Sukwi, rahayu Min, rahayu mawali. Sira tukang bapang Min, Cokorda niki, Cokorda Bagus. Pedongan nyarengin nonton nggih, suksma Raka Agustini. Panjak Tegalalang, dan purun tangkil hadir nggih, suksma Yana Diana. Padang Tegal hadir ji, rahayu nggih, suksma LPD Padang Tegal. Devi Darha nggih, suksma Celuk Kontong Emas, sekitar jam 1 niki. Rahayu sareng sami, rahayu mawali. Ishana Putri. Yang dari Peliatan nggak nonton soalnya besok kerja. Ya, nonton live aja nggih. Niki full, niki full live niki. Telogo Ubud hadir nggih, Nyoman Spendra, suksma. Ada watang niki. Cek satu. Dumasipun niki ring penonton sané wénten mriki ring sisi balér, ledang mangda matangi. Duaning nika genah sesolahan ring pempatan nggih. Malih pisan titiang nunas sané wénten ring ajeng pemedal utawi penonton sisi balér, ledang mangda magingsir matangi. Widiantara Channel, nggak isi. Malih pisan titiang ledang mangda magingsir matangi, setiosan ring pasaksi prajuru désa, Désa Adat Tegalalang, punika taler panglingsir, sareng antuk angga juru Désa Adat Peliatan. Setios nika titiang nunas mangda matangi. Malih pisan niki sané ring sisi kauh, taler ring sisi kangin. Tangi nggih. Nunas titiang ring pecalang niki. Mangda énten jebos. Mantas puput live nggih, niki kantos puput niki. Sakit, Bu, sakit. Ayo. Thank you. Sesukané tiang dadi wanda. Iring kadi sapamargan dané makalelingsir. Sané mapesengan Sugra titiang, Wésya Pati. Wénten raris iring titiang iriki ring Goa Gadang. Wewidangan jagat Tegal. Yén nyamayang titiang inggih swabawan dadi makalelingsir. Rasa Sang Hyang Surya ngebah jagat Tegal. Ya, ya, ya. Manogra, DKI mana? Uli tuan kacan ibu. Tadi suud tuh bareng Wayan. Wantian karuna kara yatri kraman sira. Nyi Wisa Geni. Ane mari wonten ing jagat Goa Gadang Istana Singosari. Wiprayanira medal inggih ngarep pangrasa paurasa kelawan ini pariwarane. Aja, aja, aja kita ngenani prayatna yang negeri sapa mikir maka kuat. Wantian mawas-awas sira Tuan Tri, kohananing anak pusaka. Eh, boleh sayang, boleh banyak. Wantian ramya ikanang wateking sisya bersama nampak menang lawan. Yatna, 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 yatna. Man yén mingkéné yatri sapa mijil maketuan. Pakadiang parak, pakadiang parak, pakadiang parak. Pacon kabéh. Oh, Om Bibi Paliwala niki. Aja, aja, aja kita uji. Beli tuas. Manawa cuma bener luwih saturan. Yén mingkéné siapa wani lihat lawan. Yén kadi asapuniki, nénten wénten sami dadi. Wani ring inggih samian sétan tetep sami. Apa sawit yang sama kami? Napi sané mawit? Ya, tetanan lengri sampun pacak sira rahiné. Odiwi, abe, abe, maka panuran, sira sang sinuwun, maka guru Sri Wali Nata. Sami mawinang sios, Tuhan yang paling Paling seperti sih, ya. Itulah, ini lah kena. Aji pangiwa sakti, yata ngawe siti, mani mancanangan tuan kaya. Pangiwa sakti punika diri inggih mangkala. Ya. Lah, mandeg kawiji, kawiji. Bilang tahun. Kemarin 2 tahun. Sampun mijil. Wah, wong bibi nini pada-pada condong saja. Inggih, titiang. Yén mengkéné antian luir kasirakan tirta amerta ri tuasi lembaga tuan. Ya, dong, Déwa. Sakadi kasirakan tirta sakiwan kayun palung. Apa sawitnyan samangkana? Inggih, nanging punika sami. Ya, tetangan lelep sawitnyan. Sida pagita ketekén sisia bersama, sumuya bakti kelawan sira. Ayo, titiang sisia niki, titiang sisia. Sampun sida. Wah, kana juga risampun yang sila. Rama ya mémé umadeg pinaka maha guru malikanang wewidangan dua ganda amis. Saluwakti sampun kapidantos maha guru palungguh. Kabéh ikanang jatra pada kabéh. Yatur prapta aminta ajah-ajah kasijian kelawan sira. Ayo sayuang. Kabéh retak jana sami nunas ajah. Ayo. Ya. Mapan dina mautama sekiranya mangkin. Ya, Ratu mapan mangkin rahina sane utama. Opin sirami nini paraya asuci laksana muang ada dali parikanang. Ayo durus samangkin meledang-ledang, Ratu. Tuaning mangkin rahina penting. Sampun mangkin serana mangkin sampun. Serba pagela piranti pasucian sira rami. Ayo sampun cangkem sampiran. Yan toning mangkana, wah, ayo mangedoh tumut lawan sira rami. Ayo ten purun doh titiang, Ratu. Durus, durus. Ayo mangedoh. Ten purun doh titiang, Bapak. Wagir. Titiang makala. Sadurung pada bola kana kelakuan. Inggih, durus, durus, sampun. Tiang sampun. Pada ada tali, pada ada tali lawan. Aja mangedoh, aja mangedoh. Ada purun doh titiang. Wah, pada dadi pada. Dados mangkin matios kata wedan. Aja kita salah penangkul semitan sira. Ori sampun yang masacici laksana. Anjano mengan sira ri kami. Risampun Ratu meledang-ledang, Wan. Pangan kawula hamba makal sami mangkin. Kang wicara muni pura. Wiyata palatra sira Sang Maha Guru Sri Walunateng. Ora tunduk kedumun rina kala. Turun palungguh. Wit winayang sira Sang Hyang Pupradah kelawan sira Prabu Werkudara. Sané mawenang punika Prabu Werkudara ing ring Kediri Praja. Wonten wit winaya. Marapa duta sida manunggi kang pustaka sawitnyan kasor palastra sira sama. Waning punika pustakané sampun kapanunggi sané mawenang. Ring kana kagela-gela watek sisya bersama, pejah bersama, kapala beka maringanan jagat. 200 sangkaning yudan. Inggih punika sami sisian ida sami. Ring kana kagela-gela sira rami déwé. Prapta marikanan jagat pedis-pedisiling Kediri marikanan dua galah. 200 saiwang. Aduh, titiang ing tingkat jalaran. 200 puslasan, puslasan. Malih ngecos seputar, malih ngecos separuh titiang ing. Aduh. Nanging kasidan sira rami déwé. Sisian sira Walunata maurip katekan mangke sumekal. Ayo, saluang. Tuan sueca yang kenapa kau kantos mangke Ratu Presiden. Tuan sampun sida duwe ikanan kabeh maka sisian, sisian sira rami. Sayuwakti ring tiang Ratu madue sisi. Uli pirang dina tigang rahina lawas sira rami kene. Duh, tigang dina sane lawas, iki punika penuh. Maka apnyan sira danyan. Sira Sri Walunata prapta kami ketulung lawan sira. Lama kana kasidan, sira wisa geni angwalesaken suksekel sira sama. Ora tumpang kami sida, wales punika saking kayun Ida Betara. Ayo, sareng sapunapi, Kak? Lah, enak, ini natang tiwal ri kanan-kanan sama. Wipraya sira rami nini, angin kena kena angin ayo. Ayo, sareng mangkin kaum rayo lebih ketelar. Ya. Mapan sira rami nini mati. Maka sisya andal-andal setunggal. Pangan dengan sira rami nini. Om Mun ngabakena silang ring susah, lamakana pedek menangkil sane nariman. Ayo, bagian inilah kalau ipun yang susah. Rama Prabu Sindana mangkin, wiprayan inggih akan ayo. Pokoknya sakit kanan. Ayo, bagian inilah. Oke. Seseh Bali. Oh, Om Krida. Pangrék sungsang anggrek pulang matur. Pamulih, pamulih sembah kelawan Hyang ing sembah. Mapan sampun wus katrima. Nah, ngadep pepalang tumut kami lawan. Manah pangrék sungsang, mabener luir satua rangka tetaja, satepung pinali yuda tangan siksa. Mula saja buka atur ceningé, atepung né makepel sing ada. Apa mawinan mémé ngutus anaké buka cening, pang sida tangkil sadinaning mati. Mapan anu mahan. Wit minakadi witanané ipita. Bakal mémé ngelah pang sida mawanesep kemu ka jagat Kediri Raja. Né jani mapan cening pinaka andel-andel méméné kemu nyén cening. Majalan ka jagat Kediri Raja. Mula-mula sisian sira. Né jani mémé ngingkirang minaya. Majalan cening ka jagat Kediri Raja. Gelar ayu sadine nyaru cening yén dadi dagang. Nyaru titiang dados dagang Kediri. Gelar minakadi aji maling lupa. Musrana ban maling seluwih nganan cening ane ampun. Yén ada lekas, anak buah Raden Kertaguna. Bila-bila sida pecening bakal minakabeh. Mamaling putran Ida Sang Prabu Jayabaya. Satmaka untung jagat Kediri Raja. Pololaya Kediri Raja. Wala sengsung sekali ke Sang Prabu sekali. Wah, yan mangkana aja kita nunaning yata, aja nunaning yata. Mapan Kediri Raja, wih mau kamu dalam tempat. Nénten purun titiang meyakini diri kalau jagat Kediri. Tempat mana? Omong mati, lumampah itu. Kenakan kana minayu. Rasa kena kanan seluruh wong kali berjalan jagat. Inggih, kawula niang sir. Inggih, kawula sami. Beli Pecalang. Minakadi ruang sangat tinggi, Hyang Rek Sungsang ka Kediri. Sampun pamarginipun Hyang Rek Sungsang ka Kediri. Sekonen cening minakadi Ketut Pecalang. Lah, ané jani. Bakal ngelar kencana Tantri Birawa. Pang sida sisia né kejang Ketut minakadi Pecalang Hyang Rek Sungsang. Inggih, banggiang titiang ngawit sisiané sami mangda sida Ketut pamargin titiang. Pantang seruin prasisian sida. Inggih, banggiang titiang. Nah, ada bocah makejang. Ya, tabang-tabang déwéknya ini. Sami sisiané sampun pada kanjeng ring ajeng. Mangkana, ayo terus-terus sampai. Sisian sira wisa geni. Bébék apa kenang karnan kalih mangkin lah. Ah, ada dua ada kerja. Bébék, bébék, kupingnya ini maka palsu. Mangké sira rami mémé. Minta tulung lawan kita bersama. Jani iring-iring itu mengkali. Lamakana kasidan sidang lara kekanang aji Tantri Birawa, pangiwa sakti. Maka sedana anggawe rup marikanan jagat Kediri. Jani gelar-gelar kebisaannya ini, panjang umur jagat Kediri. Wong kadiang paran kita bersama. Arep tanara penak kumatur. Kan kénkén lo, ngiring apa dusé? Wah, yan mangkana, yatna-yatna bersama begitu. Ada ngrangsuk kunang birau, ada ngrangsuk kunang bicara. Ring kasisia bersama ngrangsuk kunang pamiusa. Waduh, wiadya nyungsang ikanang ratu. Nani? Siswa bersama kita. Wis. Pamrek sungsang angge kula. Wiwate sungsang. Lihat, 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 lihat. Mrene, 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 mrene. Kanan kawisésan. Ale, ale. Udah repot. Santai, santai, bro. Santai. Suksma ring sakagong Sanggar BMP. BMP spesial harga mulai Rp25.000. Wong ini luas deh. Suksma. Aduh, kal kéné. Dija kéné. Hebat, suksma ring Sanggar Toko Maju Jaya. Bu keren tampilannya, belakangnya rolling door. Isi plafon jebol, oh, plang namanya tampil tuh. Tangar sih jauhnya. Tapi suksma, seluruh titiang tuh, lingsir titiang sareng sami, anggo puri. Peh, niki pun. Mén yang paling ngayah niki uga niki latihan. Seka gong titiang ring PKB. Niki tiang pun pang pat nyawungang pejati ring Ida Betara. Pang polih galah ngaturang ayah, suéca Ida Betara. Polih titiang malih galah ngaturang ayah. Tapi mabakti wau titiang mabakti ring Ida Betara ring PAUD. Wah, karuan atep pamedek. Bang, yang bangun musiko aja, Bos. Niki, niki, Pak, niki, Pak. Wah, lewat jalur belakang. Aroma sengir kamar mandi. Mén karuan kamar mandi besik, ané ngenjah ajak siu mangatus. Kuda campuran cah itu. Lewat ser, ser. Anggiang nak konsentrasi. Wah, bakti dulu. Kami gini, gini, penuh, gini, gini, gini. Sebelah yang aku panglima gini. Polih misi tulisan Bali di muka, pura apa ini? Bukan bu beli Ratu Gedé di pura apa yang ada tulis? PAUD. Ini melinggih ini ya. Ini pada sudah di dalam nggih kena. Sareng sami niki luar biasa. Sangkalian suba iraga nyatuang Bali. Pang seken-seken iraga dadi nak Bali, tindih kén Bali, tindih kén seni, ajeg ring budaya. Né ané harus jaga. Tapi mawinan kénten mangkin situasiné serba sukeh, politik masuk, kepentingan masuk, soroh masuk, sagala pidan seken nak tua ngorin. Dia nyatuang soroh, soroh nika urusan tukang banten, kudang soroh perlu. Suud nyatuang warna, warna nika urusan tukang gambar, warna apa pasang. Suud nyatuang ras karena ras adalah urusan Toyota, Terios, mara Daihatsu. Makanya raga niki nak mangkin niki belog ajumé kumat. Yén ajum gén, luung misi belog itu repot. Makanya di désa mangkin coba cingak. Mangkin iraga di Bali penyakit nak Bali ané uningang titiang dumun seken sigug sentimen iri ati telu nika ten ilang-ilang kanti jani. Warung 24 jam menyebar di Bali, hampir tiap désa ada 30 warung. Coba bayangkan pemuda ni ngereh punya pemuda. Bir mudah plus kacang 24 jam mabuk. Apa bin jaman jani masanti masal karaoke. Yén pidan seka santi majujuk tiap banjar jani seka karaoke. Makanya liaké punah jani. Dijemur liak. Asal pesu nak magending nih kan. Nak bin lagu zaman jani tu lagu-lagu sedih-sedih, sakit hati liaké ngereh. Isi salib di pengkolan. Gendingan jani saup sangkol, yén ganti gendingan saup sangkol di ngejak liaké. Perkosa nu liak. Makanya kéweh nyatuang gumi Bali jani, makanya niki lah iraga sareng sami mumpung dia niki rainan gedé dibi Banyu Pinara di Puan Saraswati, pang spirit Saraswati puja Ida Betara, laksana air yang mengalir sehingga ilmu pengetahuan bisa merasuk dalam setiap insan yang ada di Peliatan, khususnya Banjar Tengah. Nah, nyatuang Saraswati, saras itu yéh, yéh yang mengalir ilmu pengetahuan. Makanya panak tiangé matakon, adi odalan Saraswati, koné Saraswati, kok bisa Sang Hyang Aji Saraswati, kok nggak Sang Hyang Ibu gitu panak. Karena ilmu pengetahuan itu ceriyeh, makanya nak luh ini luar biasa. Ke dalam sastra Jawa kuno, luh artinya yéh, yéh nika artinya nak luh. Makanya asal bo nak luh puas, pasti mayéh. Yéh no. Pesu peluh, pesu yéh. Yéh artinya, makanya yéh uling di gunung, membah ke pasih, yéh uling di pasih, menéh pertemuan antara yéh gunung ajak yéh pasih, dadi luh gunung, luh pasih, makelo-kelo dadi luh-luhan, kasuén-suén, kabaos loloan. Di gumi luih niki. Gumi iraga ni gumi ceriyeh, makala saur wewidangan jagat Bali pasti mabates ben yéh, makala madan wewidangan, madan wewidangan, madasar men yéh, dangéné yéh, dauhné yéh, dajané pangkung, lonné pangkung, dangéné tukad, dauhné tukad. Kéto pidan jani bungancan mal tanah. Bates désa dadi perkara. Yang di pergina nak kéweh lima ni jani ni. Mungkin suasana politik kéweh ni. Kéné koné sing dadi, kéto sing dadi, kéné sing dadi, né sing dadi, terpaksa kéné kanggoang. Masuka-suka ben, Pak, jangan begitu, Pak. Nggak boleh. Ini calon ini kena kéweh ben. Tapi raga harus singgih ring Peliatan. Napi mawinan, yén iraga sampun madué wakil, ngiring dukung wakil iragané sareng sami, gumanti sida ajeg jagat Peliatan. Gumanti sida tegep jagat duéné, pang seni dan budaya tetep bisa. Niki anak nyanyian. Mara kedini bu tiang sanggra kén bos yang padahal ngigel di somoné Pak Sukra ya. Tuh, begini kata. Bos besar tuh. Bos besar tuh. Karena ragané orang yang keluarga paling disiplin, Pak Wayan Sukra nika alumni sekolah PGA, Pendidikan Guru Agama, disiplin, dia tukang rangda. Kenapa beliau sampai sekarang disiplin? Karena memang mewarisi perarem-perarem yang ada. Warisannya tuh. Kan wong kéné. Ini jangan kalau gumi asal mau berpikir meniki nak gumi seni, gumi ajeg, gumi rajeg lén. Di margané nyidang majalan, wah, san ngamprah di guling. Ring jam 7 nganti di guling. Jam 8 pecalangé teka. Lah, Pak. 6 tali jelema ngrebut. Céléng ngungkut kanti céléngé, "Tolong, jangan bes-bes aku." Terus karuan doh. Apa adep lais, inilah ciri seni di Bali. Asal ba iraga mayadnya, asal ba iraga nangun yadnya, sahananing apa ja adep ja pasti lais. Lais, itu artinya Ida Betara suéca. Kayang dagang peralihan lais, tapi astungkara niki menjadi satu contoh yang nyata. Tidak ada dagang mainan di dekat tempat upacara. Ini harus tetap dicontoh di seluruh masyarakat Bali. Contoh. Gemidang nih, contoh sing cara jumah tiang ngicek di samping purané, oké, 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 oké. Memunyin kleneng mangkuné bebalap aja munyin ngongék-ngongékan. Mangku, aduh, aduh, oké, oké, oké. Long speaker menék gitu, mangké ngaturang bakti, pamadaké ada ngaba pistol, ada ngaba laser, gitu, mungkin apa. Bin nunas timpal sénter itu pakapiah. Bin matan timpal sénter itu kita ada. Selama di tiang ayah di keliling Bali di pelihara betul-betul disiplin, niki yang harus kita contoh. Seluruh masyarakat Bali harus mencontoh lewat media YouTube yang berpesan. Menurut pidan panak-panak tiang ini mau gitu. Mémé ini memaksa ngajak panaké, "Ayo ke pura yuk, nak cenik itu, nak cenik nika bermain tuh, di PAUD, sing di pura." Paksa nih kan mémé ini. "Ayo ke pura, ayo ke pura." Bang, nak cenik nika jangan dipaksa, harus diberikan contoh. Jadi raga bakti, diajak ke panak bakti, raga bakti panaké bang. Pang contoh, suatu saat ya kan jadi paksa lu. Mau baju ke apa, nak kemeja, begitu misi saput songket, misi bungkung, misi kaah lengkap, misi hilang bungkung, paling mémé ini. Nah, pengumuman, sira sané menemukan bungkung, waliang jebos, nyén nepuk bes emas, adep lunga. Banyak dagang, panakné paksa ke pura. Ayo ke pura. Enggak, enggak, enggak. Ini ke pura, ke pura. Nanti di mana sama Betara? Betara jadi dia mengopak di dalam hati lah. Ayo ke pura yuk. Kita ke Katolik, ini apa ya petang ini. Ayo ke pura. Enggak mau. Eh, nanti tak beliin mainan di pura. Ada mainan bagus. Nyak, oh, panak cenik gitu aku. Nyak. Ayo, ayo, Bu, ayo, Bu, ke pura, di pura. Bu, itu, Bu. Ya, jangan, jangan. Nggak dikasih sama bapak, itu laser rusak mata orang. Nah, lalu, shh, ya, ya, beli, beli. Dia mesti dijepin liwat, ini pun dagangan. Itu, Bu. Pistol tadi. Jangan, jangan. Ah, beliang. Nomor dua. Tapi jangan ditembak temennya ya. Eh, nak cenik bang bungut gitu. Ya, itu jawabannya. Bu, sing tawang asal bu apa aja perintahnya. Jangan ditembak temennya. Ya, nak limané sing ngoyong-ngoyong, kutak-katik, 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 jelepang, oh, pelor kain cek-cek. Timpalné ngoyong-ngoyong, tembak di muka, bar! Ngeling, Bu. Ini mah, tuh, sableng apa? Jepan aja, jipit, cai, borit, jangan ditembak, kan di barak, panak. Ibu ngeling, warga sari lah kampanye di pura. Cek iraga, kéngkén panaké kéto. Ini timpalné tembak aku, Pak. Ini nembak, ini gedé, Pak. Apa ngono pistol? Cuma mama meliang. Nyai lengeh aku. Pistol beliang panaké. Sing nembak, coba martabak beliang ngamah. Orang tua harus memberikan contoh yang benar kalau mendidik anak-anak dan generasi kita. Jangan kita memanjakan dengan hal-hal yang negatif. Niki yang contoh, Pak. Makanya mangkin niki yang contoh. Trepti. Tertib. Wih, truk kan di semidang liwat di luar. Boyong ke Payan, ternyata malah cek yang, "Pak, ini truknya gimana?" "Terus saya nganter liak loh." Masih bubuk katanya. Ning ngelah nyama pang ada ajak megangan di jelakon tompel. Eh, ada, Bang? Ring Segong, nanti wastanya Pak Yan pang keniwang ya. Semara Madya, Segong Semara Madya. Saking Banjar Toko Melipat. Main, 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 main. Bubuk enak tongos jalan tuh. Iya sih tuh. Tuh, ajak kurenan sih. Diantar istri kamu. Dong dijo ada cerita punyan tatak buah buluan. Kreatif sanget. Ini betelah bayun sanjan. Céléng tambel. Nah, ayah. Ayam goréngé ayam. Terus, terus. Terus, terus. Nu gedé, bayuné nu gedé. Bin, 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 terus. Pang harus dingeh sajan hati ci to. Sing cang ngomong jani. Nyén né kalau ngomongnya jani. Masuk, masuk. Monitor, monitor. Posisi di mana? Posisi di mana? Tolong dipantau. Dija né, dija né, dija né. Beguling aja, Mak, pergi berlayar. Ini Bapak Kapolda kan, Anderson. Oh. Ini kodong, ini kodong. Anu ké, anu, oh. Kéné, sekarang ditu anu jaga to. Nek blok-blok itu ada, kita malah kerawan. Jaga sekarang, ah. Ané masaut. Cang ngomong di hati, ia masaut. Sugra tiang. Duh, Cokorde. Duh, Cokorde. Lingsir puri. Lingsir puri, rauh. Hebat. Melinggih di bedén bermasyarakat dengan masyarakat, itulah yang luar biasa. Nah, Ida nak melinggih, betul. Melinggih, angkara tawang, mun Ida sing ngomong né. Sing jero nanang dén, sing di kursi negak kéné. Cicing nak lumpuh tuh ya. Oh, nah, ini lumpuh dong. Lumpuh. Ini ngomong. Lakon sosialisasi nang deh. Ah, nah. Cang mau berpikir masih jernih, Jok. Iya. Liu ja penyakit jani, Cing. Iya, penyakit udah liu jani. Lo, ini mau belanja mau di Indomaret, liu ja bang penyakit jak kasir. Iya. Pak, ini belanjanya 24.000, Pak, bayar 50. Ini, Pak, kembalian. Tunggu struknya ya, kata struk. Nah, nah, saya sehat, ya, Pak. Besul, kawan. Dija ci sekolah nih, kan? Di SN. SN apa? Itu sekolah dasar, SN. SD gitu, nah. Makanya ini luar biasa dawa kok ngomong. Bidang itu ngayah. Iya, ngayah dija ci bedén. Ni di Pura Madya ni dija dén ada ditu dauh ni dén ngayah. Bedaja dén ci di parkir di tegang di guling tu. Empat. Guling. Dija dén. Guling siap tu. Guling siap kan? San mesen dia, calampak, lagi guling. Siap, siap. Sini tu. Siap. Koi kali ke gilir. Cing guling lah. Lah, langsung. Oh, kena sih. Sang orang. Oke, tua banji. Ini dah awak banji mau ngotot. Ini aja ji matur. Mau bahasa lalu di Cokorde, Cokorde, Cokorde. Liu Cokorde, oke, liu ini, nah, agung liu. Lah, awak banji ngomong, melajah. Sugra titiang ratu, nawang yén cau-cau, titiang matur, ampura yén titiang riin nunas pangampura, kéto nak matur. Sing ja mencucuk ini, bebeh, ini ada ci tutur Cina sugih ini. Wah, Cina. Ini nyulang barang. Kalian dong, Cokorde bagus, oh. Sing kéto. Eh, jemo. Eh, ci sing bisa ci impersonate tentang Cokorde bagus. Eh, Cokorde bagus, ya, kan? Lem. Dai, pau ni cang, luang je gaji kalau luang pulas, cai. Anu, anu, apa yang gitu? Kelem, tenang Sugra. Sing bisa, Ki. Cang, bisa. Dan yén bos cangé pidan, bos cangé almarhum, kéné negak, yo. Nyén, nyén. Pak Warjana almarhum. Oh? Ini, Bang. Pasangné mabin pidan. Ih, dini kan Bapak almarhum. Bapak Nanang. Pidan tuh kengken ucap kadén cek rawang son nyegar. Iya. Ternyata mau mula buyut. Ada di empat gitu, nuhun-nuhun gitu. Boleh, milu, ya? Milu nutup. Ijo. Mau berangkat. Dia pelajin mungkin. Angkala dawa aku baca ngomong nih. Nih, dini ini adalah Pura Madya. Lamongan ada badan Banjar. Dini. Nah. Wah, tonén pragat Banjar dini dah, ada Banjar Tengah. Banjar Tengah, tapi ke sungkem ajak makejang. Di madan di seluruh peliatan nih. Peliatan. Makanya dawang banci ngomong, pelajaran banci seni dini, ini nasi nawang gumi peliatan. Seni, legong ada ini, olék ada style ini. Kebiar duduk ada style peliatan. Binatang yang bisa menggambel ini. Apa? Pacet. Tuh tukang bapang baru kan ngiring Cokorde bagus di dori itu kadang cing lemau. Apa? Buah-buahan. Apa tuh? Apel. Cang berpikir montok brek lemau ngidang ngiring itu. Cang berpikir nih yang nih mundur nih sing-sing nih 1 menit ke bah ke lemau nih senidang deh. Ternyata yang malah batis ben besik. Kenyal ya, coba tunggal. Oh gitu? Oh. Hebat. Padahal ini macam-macam ini, nah, hebat-hebat, ngap. Jangan marah ori ini ngayah main Déwa Ratu demen ati, eh. Jelas. Aku ngawin, nang. Bayar. Demen si bidan lon, bayar. Ini bayar. Terus si main mah. Yang cara di warga Gianyar, wari sini di pis main. Makan nasi, ya. Mobil ini betul Cokorde. Cokorde bas kéto tiap bidan di puri. Jangan. Kan Pak Wiwah nih, Ragong, kayak itu. Cokorde sembilan kabupaten. Tadi gitu. Cokorde nain dia. Tiongkok menguasai wilayah Bali itu macam-macam sih. Sulawesi dan Ini ngelah. Hah? Jangan ngelah Gianyar, tidak apa ngelah sih dia. Tapi ini udah Tabanan. Sing mana ini? Segera tuh. Ternyata ada hubung. Memang sih ketemu semeton orang itu. Itu Betara di Merajan Agung kan metugel ya Betara Jumang. Itu semeton. Menugang wangun Merajan Agung nyerpis kéné apa dan ngayung di Oh, di anu né gedé né kerep né. Oh, kayu-kayu sisa kan anggungnya Merajan Jumang. Metugel itu. Sing metugel ada sisa. Mun waktu ngaé pemerajan di Penebel maksudnya duk-duk di jumah tuh makanya duk ida di Penebel, nah semeton ya iduk. Duk nih. Uling gitu ci mang ngalih hubung semeton Betara uling duk bojog. Men duk nika, ida kan metungilan getep-getep, angin di pondok. Duk nika ampun semeton. Dia keto aban sih. Anggalan adini nak kuat nih. Daerah Pelianné kuat dengan yang madan panca pemayuné jagat. Apa tuh? Para puri, pura, purana, puruhita, anggalan jadi satu kesatuan. Para. Para, para gina, para gaé, para sanging, para yang madan, para juru, makejang nih. Ini nih, para. Nih, para, anggalan para tuh. Ini yang ngorin kucitnya pesu. Ini yang ngorin pesu. Ada sih, ada sih. Nih, ini lagi aja pesu. Lu mana? Enggak, enggak, enggak. Iya, cing udah pesu. Gitu sih cara, gitu sih cara. Enggak. Cara udah cukup udah bagus nih. Ketawa sih. Ini, Bu, beli sungguh. Ini malu, ini malu. Tawang si kumi Peliang tuh nih. Oh, kumi ini selamat datang. Belajar mau Satwam, Siwam, Sundaram. Nyaman. Nyaman apa? Satwam, Siwam, Sundaram. Kebenaran. Satwam. Siwam. Etika. Ijo mana? Mana? Mana etika? Etika, sopan santun. Apa? Apa gimana? Aduh, mau goreng. Kok sopan lah, Mas? Sing sopan ngamah, sopan santun. Oh, santun sebayanya gimana? Bisa ngerti nggak? Satwam. Satyam, Siwam, apa Satwam? Satwam, Siwam, Sundaram. Adi kéné. Sing adi kéné cuma. Oh, kéné, sing adi kéné, sing adi liu. Satwam, Siwam, Siwam. Siwam, Sundaram. Gitu. Keindahan, kebenaran, kesucian. Kesucian. Satwam, Siwam, Sundaram. Kesucian. Kebenaran, kesucian, dan keindahan. Keindahan, makanya belajar bagian ilmu. Oke dong. Yi, etika belajar baca kéngkén dadi pragina bener besuk igal lah malu. Léklék aja besuk. Ada sing léklék dengan besok ini aja. Ini, oh, tulis sebetulnya benar. Kéngkén sih igal. Ini melengah. Si seperti si susah sih. Apa? Si susah sih. Si susah sih apa? Situasi. Oh, kenapa, kenapa, kenapa? Sing kéto bener ya, apa maksudnya, apa bener nih? Maksudnya, maksudnya pesu gitu, mara pesu lantas jadi gampang. Saya sing ada ngomong cing ibu, sing ada. Enggak, ibu, cing, sing wani ya. Bapak. Iki apa sih ngomong cak Cina? Enggak lah, Nek. Ngerti cing bahasa Bali, masih ngibo, ngibo. Bapak, bapak, bapak. Saya tidak ada mengeluhkan kamu. Jangan ngeluhkan saya, saya bukan tulen. Ya, wah, ngomong aja nak lengah tuh. Ngomong siapa? Siapa apa? Nak bojog. Siapa? Saya nggak mau. Hah? Siapa? Cek, cek. Hah, sing kan? Cek kan nyamuk aja gelem wae. Sing. Nyamuk. Itu aja nyamuk. Menurut teori Darwin, nah, manusia berasal dari kera. Sing, kera kucing ora aja, sa. Iya, malu koné pragat. Manusia berasal dari kera. Dan kera, kucit, bangkung adalah bagian dari satwa. Makanya antara kera. Sing ada satwa tuh, ambalang dama, yang sugih tuh makan satwa. Wah, banci motor. Lah, embuang. Iya, ente. Lajin modal limo. Mon. Mara ci cang ngomong ané madan panca pamayunan jagat, ci itu bagian dari para gina. Ini tugas, ya. Lima. Nyatuang sesuatu dadi. Dadi. Né adan para gina. Para gina. Né para. Ini. Né dongan para, né puri, né puri, adalah puri itu adalah memberikan perintah petunjuk. Anggalé zaman pidan ada nané madan ngarianan sesuunan, né memang petunjuk. Dari puri, mara nunas ke griya memberikan ané madan sastrané. Kan, sorry kalau ngomong gitu. Engkén. Ini kan di puri itu bukan ngomong petunjuk kayak pengelawatan. Engkén. Ngomong petunjuk udah langsung aja rujuk ke rumah sakit umum. Puri dija? Puri Raja. Oh, I Gedé ngelah rumah sakit tuh. Gedénya. I Gedé ngelah kamar di muka tuh, mara mencelep tuh kan mesti I Gedé. IGD. Instalasi dalam darurat. Lagi bagi ngomong. Dok, ini lagi sana. Né puri. Makanya sono puri menimbal ada pura. Pura. Makanya pura né paling tegeh. Oh, bener. Angkat Tuhan kan né paling tegeh, oh. Ngalih déwa menék. Menék. Tuun ngalih déwi. Né tuun tuh. Makanya déwa né. Iya, né adané Purana. Purana. Purana ngomong sastra, ngomong ané madan sastra. Sastra. Makanya coba yang mau ngomong sastra pasti sesuatu yang manis. Manis. Angkala Arya Dwipangga kanti bakat madan I Mésin gara-gara apa? Karena Mésin jatuh cinta ya, Arya Dwipangga. Sing. Apa? Karena puisi né. Padahal Kamandanu dot ajak madan Mésin. Tapi akhirnya Arya Dwipangga ngandén I Mésin karena puisi né begitu menyentuh. Sing. Lon jago. Berarti sing nawang. Ingat. Kenapa sampai Mésin? Nya ajak Arya Dwipangga. Kenapa? Ngaba surat lagi. Nyén. Apal bayar pandai itu tukang surat. Dia ngapal hidup di zaman tuh ya. Makanya né Purana. Purana. Purana saudara né ada Puruhita. Puruhita. Né ngomong né madan Pandita, Pinandita, né pedasar. Anggalé nama tetangan uling ini ngawit. Oh. Dak, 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 dak. Oh. Semal kaci melinggih né. Nyén aja cang igel dulu. Ini udah jauh lagi. Iya. Apa kenapa banci cara nagé jauh lagi melinggih gitu. Nah, mutiara baca pemayu jagat. Anggalé jadi pelajaran masih bisa. Nah, nah. Wah, dari para gina pelajaran masih sesana anjir. Nah, nah, iya. Iya, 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 ngigel, eh. Coba ngigel, Mas, eh. Bo. Nah, coba. Bo. Nah, iya. Ini ngigel, eh. Nah. Nah, kalau ngigel. Coba. Kan bo orang siapa? Nah, coba. Bo. Ngigel. Yuk, beli, yuk, nyat. Si cowok, si. Ngigel. Nah, nah. Oke. Ngigel, eh. Nah, coba. Kan bo orang siapa? Nah. Wah. Kecil. Nah, enggak. Enggak, enggak. Enggak. Iya. Iki carane. Iki carane kebang limo, eh. Wah. Pengaga pedane. Oh. Iya, ini pesugi. Nah. Tatapan sopir. Bang, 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 bang. Bayu gedé. Leyong, apa gedé. Ngrawang widi. Diam, diam. Engkat, aduh, keluar, salu, klik, klik, kali, keluar, keluar, dan keluar. Apa artinya? Ngopok, pak, sopek, sopek, kenteng, kuat, sopek, sopek. Iya, wah, acung, acung, acupang, cupang. Bahasa apa tuh? Kacang, ucu, jet, kecabe, cabe, kecek, kecek, kecar, kecambah. Munyi apa tuh? Anu mancing, mancing, mancing. Mancing, mancing, mancing. Suksma. Apa kusama? Suksma. Apa kusama? Suksma. Kusama. Sing ngelah ci suksma. Kusama. Suksma. Kusama. S U K. Suka. Dibaca suk. Suk. SMA. SMA. Dibaca sema. Suksma. Masuk SMA. Tawang. Suksma. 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 Dia cik gending kema, Bo. Lajin mancing di daerah Pelian, kata ci apa nih? Apa? Bahasa Inggris bisa ci, bisa. So. Orang ini tentang calon arang nih. Oke. Ladies and gentlemen, good night. Good evening. Ladies and gentlemen, oh, ini luar biasa, Bang. Ladies and gentlemen, good night. Thank you very much for your coming in this Peliatan village. This is your performance tonight, Calonarang. Calonarang University. Performance tonight. Nah, nah, lanjut, lanjut. Yang penting, nah, nah, nah. Sinawang cang bahasa Inggris cang jis itu minimal. Wih, timbal udah. 100. Ini lanjut lagi. Mau gelem kayak di restoran, look. Sisi cuma kayak. Resepsionis bagian cook. Resepsionis kan? Ijo ada resepsionis bagian cook ya. Resepsionis depan, cook belakang. Jangan di muka ada badan resepsionis bagian cook. Masih gitu? Waktu bisa bahasa Inggris ada tamu lewat. Masih kan? Eh, siapa, siapa bahasa Inggris? Oke. English, English is, oh, tonight is special performance. This is a performance tonight. Ya. Peliatan Village and Banjar Tengah. Banjar Tengah. Benar orang Banjar Tengah. Oke, terus? Banjar Middle. Middle Banjar. Middle Banjar and Peliatan and the looking. Looking apa? Peliatan. Masih ngomong. Hah? Bahasa Inggris. Apa orang? Bahasa Inggris. Nah, orang tentang lingkungan ini, tamu liung balik. Ini. Bu, sira. Budal mau ngomong. Daripada aku sini. Mau budal mau. Ya, tiang orang jak kuliah. Mau ngomong. Yang dia matur ya, Ida Betara yang gitu. Subawa ibu istirahat. Karena biasa. Yang gane ke besakit kan, yang matur ya Betara, cangkem ngumpul besakit kan. Enggak dong. Bukan karya Panca Wali Krama di Oh, liu itu udah rame ini macan. Jam 7 cang ajak ke besakit. Mana gitu? Ajak keluarga, ayo ke besakit. Di Jemus pun, di Pedaman Pasek. Oh. Cangkem Pasek. Hah? Pasek kami, cang. Bekas kah? Oh, Pedaman Pasek jam 7 di besakit. Jam tengah 5 berangkat, pecok, pecok ke bolong saja. Beliau. Nanti jam 9 cang nu ngantri, ini mau keluar nasi ngalih dewa, ini ngalih sakit ada ini. Mana gitu? Pedaman Pandai mencelok. Iya, cang mau. Tuh, muspo. Belengo wani basa-basa nang muspo dia ke Pandai. Itu cang muspo. Itu kada Pandai sampaikan kalau kita Pandai. Yang dikit bosan di keluar, gitu. Nah, macet itu. Jangan ini sepi di dia aja deh. Masa? Pas karya. Wah, kan ada sing tahu dia. Ini caranya lo di peteluan waktu. Ya, ya, waktu. Weh, tunggu, tunggu, peteluan banget. Sini, sini, jauh, sini, mana? Di jalan jembatan ini, Nyu Kuning kan ini? Pempatan. Sini kalau Nyu Kuning? Nyu Kuning. Ih, Nyu Kuning di Pulau Dalam. Oh. Mesti patung dia. Patung. Patung. Busan kok gitu. Sing orang kan di yang Sukro. Yang Sukro. Di jone, yang di Tabanan, Pak, yang ngalih nak jam 9, Bu, ngawit, jam 11, Bu, subuh das gini. Dia ambil di Nyu Kuning, ada yang liwat di Pulau Dalam. Pulau Dalam, kena ingat, ingat ngebel. Nggih. Udah gitu? Buat yang kamu telepon yang Pak Yan, yang pun dikir. Dia telepon sini. Kon ngebel. Si. Di Jogja otak. Ini. Maksudnya, si orang ngebel ke Pak Yan Sukro. Jika nggak mau mondok. Apa Yamaha, bocah? Kamu benci di sini. Tit, tit. Sing idang. Tadi sing. Sama gandeng, kudiang. Sing kan di motor, kayaknya. Kan telepon Pak Yan, yang pun niki. Mana oke, nawang gandeng. Benar, ci motor apa, Ci, mai? Mahal. Kemana, Bang? Ada beli Pasio. Oh, Pasio? Ada enam beli kuang dia dulu. Ada bisa kuang? Pasio. Pasio, sing Pangsio. Cincin lah, udah. Motor, motor baru dulu. Anu, motor Skipo, apa? Motor apa? Motor Skipo, apa? Sakit ini, lu pakai sakit sih. Ya, motor baru, ya, mahal baru dulu. Udah, cerek-cerek dulu, motor Setipa ada. Vilano. Oh, Vilano ada. Saya Setipa. Oh, bungut. Adi Setipa dah dia. Cepat dari ini. Lu ngomong ini. Hybrid dah. Apa ini dari ini? Ngomong beli. Apa tuh lagi? Encén, mau sing. Mawang. Jalan Nyo Kuning. Jalan aspal. Oh, jalan aspal. Nah, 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 lanjut, Bang. Mau? Uli luar pura dah. Mau? Seret, pengkolan. Luar pura kan tembok. Luar pura. Weh, di pura Taman Limun, bis, pengkolan seret. Oh, di pura sih mana motor? Jalan, nih. Di pura ada motor, ya, mati. Mati, dia motor. Mana motor aja? Mundur, naik, ini mundur. Ih, ini dia itu. Kita kengken. Oh, mau di jalan itu. Cepat lah ini. Wih. Ini jalan bypass, ini jalan. Bypass, bypass. Apa sih? Jangan apa main motor tuh uli di Tabanan, langis tuh sekitar ada sih setengah liter. Udah. Irit, nah, jangan motor cang di Indomaret, numpang cang di mana? Lemah-lemah, ya, Ci, motor, Ci, cepet, cepet hari ini. Cepet hari ini. Pasti, Ci, Ci, cepet hari ini. Cepet hari ini, 3 bulan sih, Mayang, cepet hari ini. Ini hari. Dealer, ada. Kamu udah bayar 3 bulan, saya cari, cepet, cepet. Angela rajin, Bu. Nah, sing ngerti. Ci, sing ngerti. Mana, Ci? Angela orang aja nih, rago ngigel jadi belia, ada dasar hidup, Ci. Nah. Hon nawang, Ci, dia nih, Tika. Ini ngomong estetika, etika, logika. Logika. Bagian mau naik cen, pada dedengan. Kenapa? Lu pesu ngobles di itu sesana. Ngomong sih, payu ngomong-ngomong lah. Wah, benar. Kayak pesu nih, cuma itu. Ini serius, betul. Engke ada orang. Kan tadi mau orang, hei, yang pada pel, ngap, gak pesu. Mati nih, eh. Ini orang mati. Eh? Cek. Drop. Orang ngerti ya, Ci. Ribet ternyata. Oke. Seneng sih ngomong apa sebenarnya? Iya, hah? Iya, itu dia aja kita sing sehat. Bayu apa ngapa-ngapa, mah? Iya, ngapa-ngapa mau bayu begini. Wah, saya begini ada. Bayu apa ngapa-ngapa? Ngomongnya udah aja aku panas. Kata Ci sing dia mau bayu jadi bayu apa ngapa-ngapa kan dia cuma bayu. Apa maksudnya bocor? Apa gunanya mau bayu? Mau bayu kan ini bayar. Apa bayar? Mau bayar apa Bang Tes? Oh, berarti bayu udah dibayar. Bayar. Kemana yang belanja main ini di MBM, si Damaya bayu pegawai itu. Hah? Dia mau segawang apa? Dia cara ngajak ngomong kamu. Dia mau si dong ide kamu main tes. Dibiar apa ide boy? Apa? Apa nawang ki? Apa takon? Ya apa doa Cina konang? Eh, bayu. Iya. Apa Cina konang? Siapa takon? Niat kalian ada, banyak kena, ini ada. Wang ki, omong-omong si punya. Wah! Iya, ada, iya, ada. Banyak. Nah. Nengin. Jangan sana, Wang. Bukan sama takon kecil. Nengin. Cina Wang, cina, pakai gedean. Sulendro. Sing, sing, sing. Duh. Nah. Upin. Sing. Eh. Iya, ada. Pokoknya sebenarnya ada. Sing nawang. Jangan takon. Jangan takon kasih uli dini. Ya, aku nawang dia ada dia, aku kayak gini. Nah. Itu kan jangan takon, kan? Kau mau tentang agama, udah kira kau dan dia. Udah agama apa umum, Ci? Ini masih belajar, eh. Udah agama umum, kan? Oh. Tiga aja agama ini, kan? Nah, kan? Mas kan Ci umum, sebagian ruwet kecil agama. Ngomong, eh, jalan, kan? Ini nak nyala agama. Agama kan, ngaji, ngaji, kan? Apa mana agama? Agama, apa dah, nih? Agama, dia tidak agama, dia pegangan. Dong? Ini jadi agama apa? Yén ageman mara pegangan hidup. A. Agama. A. A. Tidak. Agama. Gam. Gam apa? Sesuatu. A. Pergi. Sesuatu yang tidak pergi atau larang disebut dengan agama. Tuntunan hidup masyarakat dan tuntunan hidup manusia disebut dengan agama. Maka di Bali dadi gamo. Gamo ini? Gamo, itu gigisian. Makanya belen agama di India, ngajak agama di Bali. Apa bedanya? Di India ada sastra Weda. Sastra Weda. Di Bali ada né madan Purana dan Itihasa. Iya, Weda. Di sastra Weda ada acintya. Acintya artinya? Tak terpikirkan. Ya, di Bali? Tidak, ngaé acintya berarti orang Bali memikirkan yang tidak terpikirkan sama sekali. Hebat nak Bali itu. Agama. Agama. Darma kebaikan, tidak baik. Amerta. Amerta. A artinya tidak, merta artinya mertiu, kematian, tidak mati abadi. Tapi di Bali ada bisa merta ada. Nah, coba pikir. Merta apa punya modal jiwi itu biasanya. Jiwi sama. Iya, tuh. Ini merta punya modal. Ikut aja ngomong. Man cara curang sia kamu, kéngkén tu raosan, serat satu anjir. Makanya jadi. Raga nawang, raga nawang ini. Atau cara raga jadi hidup pada badan di Bali ini kayak bangsa ritual lagi kan jalan, tapi sing nawang pemaknané. Oh, gitu. Kadang liu raga jalan, atau cara jadi hidup. Man, man. Ibi apa ada ibi? Ibi Saraswati. Ini yang orang Saraswati. Wan, wan, wan. Wan. Lek, lek, lek. Adi ibi Saraswati kalian cen baca ci. Kan 2004 ternyata ini. Ibi itu Banyu. Banyu Pinaro. Banyu Pinaro. Angkala to adané di madan Ritus Saraswati. Angkala ngawet di madan apa adané gajang gilon 15 tali. 15 tali. Angkala adan 15 tali. 15 tali. Belas tali lepas. Oh. Tali ikatan. Ikatan. Karena di madan Ida Betara Batu Gunung nganten di madan ibu ning. Oh, Ibu Sita, ya Sita. Oh, kenapa? Ibu. Nah, Ibu Sita. Ya, Sita. Dia Sita kelawan dia Landep. Landep. Angkala itu butuhannya ada di badan wuku. Wuku, Watu Gunung. Watu Gunung angkala duka Ida Betara Wisnu. Séda apa Ida Betara Watu Gunung. Man, man, man. Ditu lantas séda angkala adané ané bin mani itu ada di mana apa hari Minggu dah adané runtuh Watu Gunung. Angkala sejebak dengan Bali kena sebal. Sebal. Ungkap sanggah sing dadi. Man. Tau, bin mani ini duka Ida Betara Wisnu, bin kedang oh, bangké ini milah. Hah? Oh, ulung ada sani madan. Ditu ni madan didik candung, eh. Candung. Adané di hari Senin tu candung watang. Candung watang. Bin kedang milah adané paét-paétan di hari Selasa. Bin aba ke daerah Sulang. Iya. Kremasi ya. Sini situ. Paét. Paét, paét, paét. Paét, paét, no, bangké ke Ida Begawan Buddha. Buddha. Ditu udah ampun yang pada mengo urip kok ben itu. Kalau di hari Rebo adané Buddha urip. Mula kéné-kéné bangké ke Ida Begawan Wraspati. Ajak ke toko kue itu di daerah Mawang, madan Sumber Urip. Sang kue, bahan kue Sumber Urip menyediakan berbagai bahan kue. Oh, Buddha Urip, ayo lagu. Buddha Urip. Di Wraspati, ya. Itu, angkala itu ada urip ke bekas. Urip ke bekas. Hidup seumur hidup, kan ada koni hidup, hidup. Hidup, hidup. Angkala ada penetegan. Penetegan. Itu yang penetegan. Oh, dan di hari Jumat ada barang Begawan Sukra. Sukra. Itu pengredanan. Oh, pengredana, ya. Tahu, pengredana itu mara bin mani nunas panugrahan di Saraswati, eh. Bin mani ini madan? Mara, dan bin mani hari Minggu adané Banyu Pinaruh. Banyu. Air. Pinaruh. Pinaruh. Banyu Pinaweruh. Maksudnya gimana? Banyu pinangka kaweruhan, dari air itulah menyebar sebuah kehidupan. Makanya seluruh organ tubuh manusia 80% terdiri dari air. Makanya kita raga Bali harus tawang ritus. Ritus, nih. Jalan, kadang aku mau jalan kalau tidak dipahami. Nak Bali tuh hebat. Oke. Oke. Nak Bali hebat tuh beliau sing teori ini. Oh. Yang penting yang berjalan aku ané gaé pidan, makanya konsep di Bali nami lan ngawerdi aku ané katamiang tuh werdiang. Angkala jam takon pelinggih di asaran. Oh, pelinggih biasa. Oh. Linggih. Oh, linggih. Oh, asaran apa lagi? Itu asarannya. Oh. Pelinggih, pelinggih. Tugel di tugel di asarannya. Du, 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 du. Wah, asarannya. Mencari ciri di asarannya. Pelinggih itu asarannya, angkala nak istri-istri liu nih ibu-ibu orang, sai orang ngejin jum anak, coba asaro. Angkala itu ada péré, ada coblong, ada di badan saradan, ada di badan sandro, ada badan windu, ada di badan nadau. To asaran pelinggih. Yang di awak kan asarannya. Di jauh. Di bong. Oh, yang bongnya apa? Di basang. Di bong, di basang, di sisip. Apa tuh? Yang di bongnya apa? Ang. Oh, ini ang. Makanya sing manggil ang. Oh, ang. Kalau gitu? Ini betén aksara. Ini apa nih? Ah. Ah. Oh, ini ah. Asal panas ini pasti melekah nih tadi ang. Ah. Asal bepragat ya di petengnya. Ah. Oh, ini ah. Ah. Yang ini orang ini basang. Ini pinaka waduk. Oh, ini pembakaran ini. Ini pembakaran proses pemutaran ané madan kundalini. Hah? Makanya ini nak masak, masak. Masak, eh? Kok Oh, ini kok nih? Makanya gabung aksara ang, kok, ah. Cuma itu aksara kita. Kok itu jasing percaya. Yang ada ahnya. Si kok itu jasing percaya. Pusing mati aku. Makanya gitu. Patuh jangan ngatur canang dija aksarané. Dija. Né ngatur né canang dija aksarané. Wah, ini angkala ketika nak proses ngejang tuh, bo aksara ngejang ci canang, celak ci dupo, ang majalan. Suta siran ci badida, ong majalan. Ayah ci jadi né madan mang, angkala né madan Brahma, Wisnu, Iswara. Ada madan api, ada madan yé, ada madan angin. Angkala ini nama sesapa. Oh, ditu berarti gedé sana aksara di Pura Dalem, Jo. Iya. Pun api gedé teko pemadam. Eh, cicing, cuy. Ke Pura Dalem ke puun. Api gedé. Ah, teko pemadam, iya. Aduh, aneh banget, Bin. Apa lebaran? Makanya kita ditu nak aksara, nak pidan kita lingsir. Tenget dia ngejang aksara, kéwala raga jadi bes ngelebin-ngelebin. Karena nak tua pidan nawang. Nggih. Ayu wéra tan sidi, malah nia kepisan Sang Hyang Aji Sarwati dong orang-orang sing sidi, makanya pidan cukup melaksanakan dia menggenep takonan, bukan ngaé raga belog, tapi ngaé Bali itu tenget. Yang jadi semakin dibuka tentang sastra Bali menggenep takonan aja. Kemudian mesti kéné, sadi kéné, kemudian mesti kéné, sadi kéné. Repot saja. Nah, tua pidan anu kita tanam banyak memula anu kita banyak mentik ke kita. Angkala ada madan mula istilah mula. Mula kéto. Angkala jadi ci itu ci ada. Di Kediri. Di Kediri, ci sing ada. Bumi benyah. Wéh, ci sing nawang. Nak cenik-cenik makejang ilang ini ci nawang. Hah? Umur 3 bulan, sing ada kena. Nyén kadén maling pada orang kita. Ini mesti benar, Bang Amu. Ini jadi ini. Jadi ini cara man tugas oleh jero bendesa, raga ini mesti salah. Hah? Ini mungkin gumi kéngkén. Iya, gua udah main jalan. Hah? Sama. Ngebang dap-dapan. Jalané. Nyodor kena atur. Sing dadi sila kuwi. Lan pedalané. Oh, nyén sida penuntun bijak. Sida nyaru-nyaru. Jeka. Maro panggung di dalam sing ada nyén. Allah. Dong Déwa Ratu. Ada murid SD tuh. Ada murid SD. Si medasi. Déwa Ratu. Yén kéné bagiané do sing ngomong bebelos. Singgih. Kita baos ring Ingsun tetanya lawan kita. Yén kita ci ngomong pedangé pas mau kita, wéngan ilang kita. Mungkin. Sadeng-adeng ngomong. Eh, nyewa. Iya. Nyewa. Sing sah bisa beli. Iya, jalan lo. Yén pada mamunyi pangkéngké berarti mamunyi. Wih. Umpang beda, Pak. Ada perawatan gitu. Sing ngomong gitu. Cina cocok lagi. Oke, gitu. Sing banyak, Pak. Biar manis sakit ngajak bubuh jak dulu. Gedon sesepen. Bubuh aja pang isi, isi gitu. Maksud kita ini ngeliat dia. Ini dijo nyimak baju, gedean baju ke lengan. Sak ini baru beli. Baru. Ini lu. Nak ngakon ini. Nih, ajak mulai jumahnya baru bersih dan siap. Ada kita. Lu sampah tau gini. Mulai, Pak, mulai, Pak, ketahuan dan siap, Pak. Kéweh sama jalan. Jero? Apa, apa jero? Né ngoyong ada ané né sing munyi-munyi. Apa? Lihat né, bocah kurenan. Apa bocah sing ngamah? Lo, lo, ngaé nyakan melo, kéné beli pipis lo, kéné dia. Jani kengledekan. Apa? Yén sing nyakitun kompare, ih, kasih lah. Ibuan orang aman. Ya, kasih kita. Iya. Ya, udah saya kemandang. Adi gitu. Gula sih, no. Kan kalau, lo, udah, cek, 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 cek. Udah, cek. Apa, cek? Udah, cek, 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 cek. Bumi ini sedang berenang, bumi udah, wah, luluh. Ajak jago. Lintang-lintang ini. Itu deh, naik tiang, nih, apa, apa tiang, naik tiang, ini nak dagang. Iya. Ini, ini, dia ngomong dong, dia kan ngomong. Apa, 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 apa? Jangan, jangan. Iya, udah, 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 iya, wadah, ya, udah, udah. Oh. Oke, kamu nggak tahu. Nenek, Bang, ya ngomong. Uling pidan ada ngadep Aqua misi kaja kéné. Udah sih, udah sih. Udah sih. Lagi kuda besik aja. Mau kalau belanja, mau ke, ya, mau keluar. Cici, coba lah. Jika nama takon melebihi skenario, ya, iya, paling apa ya maksud kamu? Ini kan mau belanja, aku ada beli harga. Nyén adan luh, eh. Ya. Ah. Nyén kita beli harga. Sing yang tadi kenalan, boleh kenalan? Ini jero mangku ini. Kau orang itu, uang cang layu dah. Ah, mangku kelas, kelas, kelas. Masuk operasi itu, Pak. Uang sudah masuk. Ya, ini dia anak mangku. Swastiastu, jero mangku juga. Iya. Ikan, Bon. Bukan bébék goreng. Wah, bébék goreng kalau beli sopan. Berapa tuh? Eh, mohon nih, dengil, Bang, nih. Ya, oke, Bang, ngomong. Yang udah tinggal bunyi. Ini, ini malu. Eh, ampura nah, nggih duka nggih, ampura tiang ten uning, kénkén munyin entut teh. Ini munyin. Ya, biasa. Jangan takonin. Biasa ada perut gitu. Eh, itu sih munyin entut teh. Ini. Aduh. Sing, yang kurang aja cuma nak gede-gede seru ibu-ibu ini kan. Yang dia mau ngedot lihat. Gitu. Yang ini ngedot lihat tuh kan. Nah, ini kok. Bén munyi, bén munyi depan dia. Sekarang depannya. Ya, cang ini ngoyong, cang nyangkut. Kenapa ya terus ini? Cidu cang nyangkut. Eh, tahu anjing kenapa penari ini terus kene lima? Kenapa? Karena ya lebar kene, Pak. Cang antesang munyi entut nih, Ci, Bang. Dia ngomong, dia ngomong. Mula nang ada Al-Ka'bah. Niki yang ada jaja, niki toya wénten, jaja wénten, jero wénten. Nah, kan berdua jajane, jaja aja. Ngapa ada teh, nah, nih. Ini apa nih? Nah, boleh. Boleh apa? Idang beli depan, idang beli depan, Pak Jajo. Jangan depan kan cuma dekat kene. Makan juga. Nah, gawat. Weh. Weh. Pak Jajo. Bangun. Hebat. Jangan, ya, kira. Ini lesung. Beli nanti. Eh, niki napi niki? Niki ada piangan rahasia. Apa? Rahasia. Oh, masih di bulan ya? Bulan apa dia? Di bulan, Bang, Bang. Rahasia, rahasia. Nah, kebasan sih tadi kawan nih. Aduh, lan-lanan bungut. 17, ia mati nyamah ia. Bang, ia. Dikéto persis cara pocong ngamah arak. Yang malu, ya saja. Apa namanya, ada jaja. Dagang apa sih lagi, Pak? Jaja suba tawang, apa? Ini apa ada sebenarnya? Eh, apa? Ini kita dagang apa sih ini, Pak? Oke. Ini mau dagang. Eh, ia ané madagang to pada dolen, ané meli, pada mau beli. Ané to, ané to. Ini kita dados sampun payu niki. Ya, weh. Kita nih, saya madagang, beli, yang ada. Ya, apa ada sebenarnya? Ini lah, ini lah cicing ini. Aduh, semua, alah, alah, aduh. Sira madué asu niki. Eh, ini kan ulah, Ben. Ulah, Bang, Bang, Bang. Bang, Bang, liwat, Bang, liwat. Eh, seken, seken nasi, seken, Bang, ya. Bang. Ini. Apa nih? Saya dagang apa sih? Iya, weh. Oh, cang ninga masih minum dulu. Agak ninga cang. Sekarang lu, sekarang lu. Enak. Curiga deh. Aku arang kamu nih. Ijo. Ijo. Sing ini diundang. Dagang aja, apa malu? Eh, tunas ulung ya. Ijin tiang nika ningalin, api nika. Bang, tiang ningalin. Apa sih? Eh, Bang, Bang. Mencurigakan, eh. Wong orang pedagang sekali boleh dagang. Iya deh. Sumpahnya, waduh. Nah, nah, nah. Nah, apa ya ini? Bang, nih, nih jadi Bang. Nih jadi Bang. Bang, boleh. Bang, apa sih? Bang, ya, boleh. Coba nih. Sing pokoknya apa ya orang? Bang, Bang. Bang. Apa nih, apa, Bang? Ini apa? Apa nih? Eh, Bang. Ada. Ada. Wih, ini aduh. Eh. Eh, apa nih? Oh, iya. Minat cenik, eh. Awas! Celak, cik. Celak. Sing mungkin, muni awak ni cenik, ni kemudian, kemudian wéh anu ni. Tidak nyimak kiri. Eh, kali. Wah, ngapi ke dalam kan sering ya. Iya, nggak apa-apa. Eh, sing malu, sing dia bukan, kan? Jangan malu, jangan malu. Cak sing demen ngebuk anak, cak demen ngebuk mémén. Apa sebenarnya ini, ini udah ngebuk anak cenik gitu kan? Oh, aku arep patut tanya lawan. Tidak, tidak apa. Nanti beli sukro. Ini, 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 malu, ini, malu. Ini, ini, hei! Ini, malu. Hei. Mau tanggung jawab, Ki? Ada tanggung jawab. Ada tanggung jawab. Ini ujang. Ini ngasok, kawan, aku bayi. Itu nah biasanya yén bayi itu di inkubator tuh udah isok asli. Siap, Ki. Halo. Sina ini pasti penculikan anak ini. Iya, iya, iya. Yén dot ngaé panak orang cang dilulungin. Asliné berat, kenyat masih. Karena kenyat tuh berat ada ini. Ulun ngaplan anu lihat dia anggrek susah, pinaka sisian dia ning sini. Kan kenapa dia pakai ketawa? Sisian sih. Bisa ngerti ya? Menawa kita dan ngurus siapa ya yang kaki? Apa tiga? Sat. Iki mengaran orang ada di. Aku mengaran Kliana Patih Sadelwé. Aku ngatan anu oleh. Sira rakyatno knalpot bocor. Di mulut kanan ini. Ini sebenarnya, Cang. Di mulut ada, Cang. Eh, sepiye? Dia gaya ni Nina buat seni, pikas cang lagi cepok. Eh, pikas apa ni, pikas apa? Eh. Tiang sedang puber, tiang sedang puber tuh Cokorda. Tukar guling mana? Tuh ngambil ketabrak, tabrak ngambil keluar. Apa noleh main apa? Itu noleh. Sing kuat noleh bang, po. Apa noleh? Ayo, kita lu, kuat. Kita nyai aja dua mah keke. Tadi kali mana-mana kembali yang jadi tujuannya kemudian. Ing mula rekanan lé, anglokaken punang swarga. Wéh. Kengken kabuang jagat ini. Eh. Eh, Ratu, Ratu. Kaki rasa ngurus awak ini sih bekuat. Ngageng ngurus bumi. Eh, senu ada banyak nih, ini ngidang sing ngurus bumi ini. Dong awak-awak banyak. Senu nini karpet mau kebat, terus nyai terus mana dewa. Liwat ke rantau. Oh, nah, kita. Eh, ini kita lihat. Ini kita lihat jadi. Orang ajak gurun, tidak perlu kepala sekolah. Orang, orang, komite, orang. Masih percuma. Ayo, kita mau ke sini. Ayo, kita jangan mana? Kita dong. Ayo, nah, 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 nah. Apa? Apa? Apa kena orang, orang? Apa kena ni ngomong? Hah? Orang, orang. Kita. Apa, Mak? Ya, udah aja, bunga. Udah. Laksananya dan rahayu lu bakal jatuh. Udah, ini, kau beri kau, Mak. Lah, udah, nggak boleh, nah, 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 sini. Kenapa dia? Masih kuat, tapi. Udah, Mak. Mangké di dini kita mau lurus, sira sejak ini. Nah, apa aja menang, ini? Kan belum siap. Ya, belum, ini, nah, ngobrol, udah, tadi apa? Tadi apa ini? Mangké perlu alas itu, ngiring, ayo, mangké lawan. Orang, orang, pekaruan, ya. Tadi orang pegang. Orang Ibu Sakti, Sakti. Nomor satu. Nomor satu, cengeng. Oh, orang yang burun, ya. Oh. Jeneng ke jegég. Bidas ni jelék. Medot, ranjang medot. Ini medot ini. Ini medot. Anak cito. Anggrek susah dah. Jadi kakak. Eh, jadi kéngkén deh. Ini caranya. Sang ningos. Ya, kalau ini ngurus tanah nih. Bisa apa? Ah, dia ben sabar nih. Saya sih ngajak. Aja cang apa lu? Oh, ci cang apa lengar soalnya. Ngidang sing iraga ngurusan sini. Nah, cara orang yang sing mula anu ngelarang rahayu, yang kemudian apa? Nah, jadi tengah pedang apa sana, di tengah sok asih. Cang berpikir oleh dunia kemarin tegur, adi jaja nih kan, tanyuanga sok asihnya lebih. Benar. Kéngkén raga jadi patut. Jadi gini caranya, manut kadi titah jero bendésa. Man, man. Yén suba nepukin ada ané soléh-soléh, tangkil ke kaki dalang. Nah. Dalang sambilan. Kaki dalang, ini kaki dalang masih pemadikin. Apa gitu? Dalang, dalang. Dalang. Kamu keluar. Lagi ya. Ini mana? Nih, terus kaki dalang melayani segala jenis pengruatan wayang dalang Sudamala. Dalang Sapu Leger. Sapu Leger, wayang peteng, wayang lemah, wayang das lemah, wayang das peteng. Harga kompetitif. Lagi, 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 lagi. Swastiastu. Swastiastu. Ada orang di rumah nggak? Ini kau kuat loh. Waduh. Mega! Ori wijil sira Ki Dalang Nurun Natanan. Lolot nih, lolot. Swastiastu. Né tongtong bel. Geni pada ngilik ya tong bel. Supolit benar. Dan wawong, wawong. Wawong bisa. Oh, dini. Lagi niki nyaman. Itu sengak lah aja. Ya, aku aja duni. Aku milu aku. Ajak lu bener. Ajak lu nika. Nyén ben kon. Nyaman ya. Cén ya. Ya. Nah, lamun betul. Dan singa. Ini bapaku penyangsan gua. Mata penyangsan ini. Bedik-bedik tepuk. Nika, nika, dan singa, nika. Mendingan sira dia. Belak adén sengak natan ucit butuh. Sokir. Sokir ya, tuh. Sokir. Sokir. Wah. Oke, sokir, sokir. Nika sokir, nika né daging, nika singa. Singa. Nika, nika. Né daging, daging, nika. Singa. Nika, nika, singa. Né daging, né tegak, nika. Ah, sekan né. Dah, singa né putih kulitné. Né boyo-boyo gitu. Sira uning, ané bening-bening, singa. Eh! Ya. Lamakana tasih prikalanian panembaya Prabu. Lah, tut puri lampah sira ramaya bapa. Mapané jani bapa lakar langsung nang darma bayangan. Nggih, nggih. Bangun, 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 nggih, bangun. Nggih, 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 nggih. Lingsir berdarah. Balsem. Benar. Seken. Balsem. Lihat lagi tongos. Bro, seken-seken kaki dalang ngejek sipuk. Apa gitu? Balsem gembok. Sungkan. Bapa. Nggih. Masuk angin rasane kaki. Keras jebon balsem. Yen dalang. Mirip benongan istang san bapa. Tunjang ada dalang gelem. Sing ten wénten dalang gelem. Sing ada. Mun ibi lo rumah itu masuk UGD dalang itu. Apa? Gelem. Masuk UGD. Masuk UGD. Salam lambung nih. Kumat. Apa? Asam lambung, saram lambung. Asam lambung. Asam lambung. Wah. Nggih. Bon jeneng. Titiang. Titiang, titiang, titiang. Rasa keselengan kenyengan. Terus tadi asam lambung. Ngedon kuasa penekan panjenengan mai. Mirip ada kekuasané jaga pacang raos. Celang jero. Satua, satua. Mula nak wikan, nak pradnyan, semu semitan ragané kena. Uningan, uningan. Mecang betul. Hau. Tunas nugra titiang jero dalang. Titiang puniki nak sayuwakti kadi pangandikan jero dalangé. Tangkil mriki ring padukuhan jaga mabuat pisan sané uningan titiang kawéntenan jagat ring Kediri. Duaning titiang polih titah ring Ida Jero Bendésa. Lamakané sida maseselah majaga-jaga ri kawéntenan jagat duéné raris wau nuju sandia kala. Wau san titiang iseng kapepatan, rika wénten dagang kekalih nak istri, ané sisané sampun budal. Ané asiki makta ajengan, sareng jaja ané asiki makta sokasi. Nah, pitakén titiang, nah, isin sokasiné jeg ten. Paksana raris sareng nyaman tiang itu. Maslengagan titiang ring tengah sokasi nika sampun madaging raris. Dong nika yané ngemaling-ngemaling rariné ané ilang niki ring jagat Kediri. Tur maning raris ngorang ibarat murid manusia ini. Nika mawinan jalan ring dalang. Punapi antuk mapikamkam, punapi antuk nyaga kawéntenan jagat. Waduh. Ya. Yén kéto pepatun-patun. Do nyén kena nyuluk kekuatan. Yadiastun ku kéto parilaksanané. Né patut iraga. Iraga patut ngawé kekuatané. Apa mirip ngranang kéné yugan jagaté? Napi né mawinan? Né yén kekeneh ban bapa gumi suba madadi. Panenggaran dua para lapai kalisara di kadang jagat raya. Tugadén jani temun sasi peteng. Wawak-wak Ida Batari Rudra di bumi sing tukang. Mamijilan sarwa jim sétan nurut duit. Lakar mula mangresik manusa ané sing inget kapin ajar agama. Patemuan suwung katekaning lila. Mumuti ngoduang saraning para jin sétan. Sasih. Nah, yén sapunika. Titiang sampun tambis-tambis ngamatiang anak luh wau, yén ten nyaman titiangé namakin. Nika mawinan titiang tangkil kiri kaki dalang, punapi pamargi sané patut. Sing dadi penuh. Né jani nang kletekan nemon minakadi sasi tendu. Jani kadén pawareg Ida Sang Hyang Aji Saraswati. Nemoning rahina Saniscara manis, uku watu gunung, né satmaka iraga manusa, wajena kapining. Saniscara ijo umahné. Ijo umahné kelod umah. Saniscara kelod umah. Nah, déwané. Déwané. Wis déwané. Brahma wis déwa. Saktiné. Saktiné sira sakti Pak Brahma. Sang Hyang Aji Saraswati. Oh, Pak Brahma. Brahma. Yo, benar. Betara Brahma. Ida Betara Brahma. Mawinan di wenang kéné jagat muka dadi telopong ngajar agama. Diniwi linggih Ida Sang Hyang Aji Saraswati. Mapakerti, mapidabdab, mapahayu gumi, di patut piragayan, mapiranti, di piranti. Nelebang pamargin Sang Hyang Sastra, isinin awaké jani apa anggon bekel idup, seumur idup. Oh, gitu. Pepelajahan apa? Sanistara umanis lantas manis. Ijo manis. Ijo. Tuh hadir angin wahyu. Lor kelawanin angin. Nyén déwané. Iswara. Iswara. Bapa ngelah kawahan. Bapa pawak kenalan. Siniwi. Ini Ida Sang Hyang Iswara. Lan jani. Dapat mapakerti. Watu gunung lantas. Watu gunung. Ijo manis. Ijo manis. Tuh kadén kelod angin. Nemu saja nih. Penyemah nih kelod kelawaning angin. Nemu perjalanan madan kelod angin. Oh, pas itu. Tik witik nih kelod. Wayogan Ida Betari Durga, Mak. Nggih. Dong ngedang Ida Mayoga. Nedani yén menolak kalon upahayu bumi, yadnya gelarang. Kertu panca yadnya gelarang, pecarwan pamarisuda bumi ini gelarang. Nggih. Ditu di pangulutaning sétra. Di pangulutaning niki. Melara panglarang sari kelongan. Bapa lakar ngedit ditu. Oh, ngedap iki. Ring pangastaran ngringit. Ten tengat tika tu. Apa? Tengat saja itu. Nyén orang sing tengat. Idep kini. Loh, ayo. Purun mriko. Enten? Purun mriko. Purun ngringit mriko di tengah sétra dawuh. Yén mula bena saja lakar mapakerti kapining bumi, ada gaé berat kén mati. Bapa, Bang. Nggih. Ya, sampun nggih, titiang ngiring, sampun. Titiang nak mriki tangkil punapi ja pemutus kaki dalang, titiang nak kénten kami. Nggih, nggih, nggih. Pang sida malapori bala siji kasegertan jagat. Aduh. Lan jani gelar yadnya, pecaruané ditu. Di luar pemone di sétra. Oh, kénten. Nggih, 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 sampun. Sampun napi mangkin pidabdab lantas? Jani dalam mapidabdab. Oh, kénten. Mun, mangkin dumun. Napi anggén serana wayang ten wénten? Wayang menang malu nake. Oh, gitu. Betara pada Sang Hyang. Iya, mangkin jantos dumun, jantos tuh kalian itu yang sing tani peteng gini. Ngalih dalan tukang dalang. Iya, sama aku. Alih, alih, Mang. Alih malu. Mai, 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 mai. Apa, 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 apa? Nang Ogi ja nang Ping mai. Mai, mai. Ijo ci mang tukang tekan cara bojong. Latihan ni mau gelo, latihan. Apa tuh? Katanya. Mana, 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 semua. Sampun, sampun, Ci. Wayang ampun. Wih, putih san kulit. Putih. Selep ke, Yang? Sing maksudnya putih, pun buku katih. Benar, benar. Nggih, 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 maju, maju, maju. Mana, mana, maju. Terus, terus. Ngajar, ngajar malu, ngajar malu. Oh, ngajar malu. Sugih, tukang tegen gedog iki sugih. Tadi gitu. Kalung emas. Hei, yo, yo, hei, weh, weh. Tuh, dia ke gentong, main. Bing, jongkok iki gedé. Cara montor meceperan dibuka no. Nah, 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 jangan, jangan. Waduh, kedebong. Debong pawakan ning sini. Linggih keng, linggih keng Sang Hyang Ringgit, linggih keng Sang Hyang Ringgit. Luwung yo, nyak. Awas. Oh, liwatan ci mai nyuruh ah. Banten alih akhir. Ih, banten alih. Anjing alih. Weh, ya upakara, upakara. Itu apa? nagih mara jak nyama uli joh. Joh. Di Badung. Nu ngantos nu nyai. Ya, gua banget tuh kamu jadi tuh beri. Pang sing gelah anu madan upakara. Tengah peteng. Oh, gitu. Tengah peteng kéné lagi di situ. Bapa, bapa biasa. Cang berpikir. Tiang nih kalau ngiring-ngiring, nyah-nyah gitu. Bukan. Oh, ini marah kau. Oh, jangan deh. Dap, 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 saksi. Sorry, ini kuat nih. Dia nggak sorry. Yang sari, yang kon, yang kon. Ya, pakai liwat. Sing yang sari, kénten mesari upakarané no. Kaya gaé sing mesari. Mau lakon, Gip. Lu jangan di apa? Adi ci negak ditu. Sing ulung. Bapak. Apa, apa, apa? Ini unen-unen apa? Nih, pengerian. Ini yang ini. Ini pasti ini sedot tuh bol dia. Ini ke dengkong ini, tongosin dalang ini. Bapak. Mangkin numutup mari karang séta pemajangan. Inggih, gelar punika sané kabaos. Waktu yang Ning ngupah sih. Ning ngapa spanduk liu. Kau mau balik dulu. Ambil balik. Aja obah. Akan ada anak lu balik. Apa anak-anak tadi iklan sampo, iklan rambut. Oh. Ya, apa? Bangsam. Adi ngelik mata. Hah? Ngelik mata. Tumben balik wayah. Awang. Sing lah jauh berdua-dua itu 12 sih mau jumah. Wah, betul. Tambah telepon nomor WA tanah macam. Ini baju-baju sulap kan emang. Rumah kawan dulu. Ané makanya hari panak Yan Sukro. Mati. Daya ketekan Sang Hyang Kawistara Budi Kalang yang berpunang. Nomor WA panak itu, Pak. Dang, sing tepuk wayah. Lila pinten kaki punangi pangkalan. Oi, Hyang Kepati. Sang Hyang Mas Kedas. Ini wayang hitam apa tepuk? Oh, seneng wayang tok. Yaturin kedas. Swaksana bini. Sang Hyang Maringgit Yatu Malah Cara Kadigelap Sumurah Sakti Perpingerang Ipanaji Manala. Wardana. Nah, orang semua jadi begitu sih. Wayang mulai dong. Dong. Wayang mulai dong. Yang balik aja. Kesian-kesian awak. Waca paramilu. Sakwédaning panjang emas. Mangkana juga patut. Ayo, ngelaraken panang panewa. Yang kene sama-sama. Ngelaraken panang panewa. Angkian somongan tiang petani. Luar biasa, Cuk. Jangan di sana, masih dalam situ, Bang Awi. Paripurna. Paripurna. Kaki dalang, oh, itu. Luar, wakian diri yang petani lawangi. Papan sangkan kadang tulus, hidung lari kadang sudano, mapahayu kadang lah. Sida hamawe paripurna yoga diri yang petani. Sangkan yadnya sapunika nenang pasajan ida menawi. Nimitanian obah lebay yoga diri. Mangke hanya samudran sira yang petani lemah. Dewa Ratu Dalang, sangkaning Pinakandi yadnya utama. Wah, Pinakandi, panutan Ida Betara nang suwe satu. Apan kita sida angawe paripurna kang sira petani, lawan di tanang wadwan ira bersama. Mapan utama ini, sida malapori bala suci kusukan jagat, mawinan yen raga melarang yadnya, pang saja-saja sangkan kelas. Ni ampun, ni ampun, ni ampun. Mangke sira yang petani panugrahan, panugrahan lawan itu, kita mengaran Ki Dalang Samirana. Mapan dalang lah yasa. Madasar ban tatua, madasar ban tutur. Ngawe kesukatan Ida Sang Hyang Ketu. Dadi tetimbang, dadi sesudah kabeh masyarakat. Mawinan dini kita penugan dalang Samirana. Wayang terakhir. Kita menang, angluat, maka malu petaka di padang rah. Nah, ini itu jalan meski dalang Samirana. Wenang minakadi nyupat, sananing wong, maurip wong salah pati, ulah pati, maka wenang dalang Samirana. Ah, itu masih dadi pemajan wadahe. Nyupat minakadi, oh, nak lekad utang anting dadi tadi itu nak. Papan suku kicit. Mangkana, mangkana kaki dalang, kaya mangke kira mengaran di dalang Samirana. Tuh, lantas suku kicit. Wah, jenengan. Jangan sira kaki dalang. Tenang. Dumadak yen sakane paduka Ida Hyang Betari Nanang. Sida. Wiakta, metan. Oke, barang apan sampun kita bawa ke belakang. Ida paripurna kenapa? Mati sira yang tetapi berparayu. Mantap kalau kita dapat. Tuh, kaki dalang mula luung sane yusih. Enggak dong. Jeg polih panugrahan. Betul. Oh. Jeg ngwayang iki man Betara jeg nyamnyak. Sing wani-wani jeg mesok. Mesuwun wayang. Beno balik, beno balik, beno balik. Kasih kalian dinas kebersihan, udah main apa? Ah, alih buruan nih. Wah. Ada masalah apa ini? Ada masalah di keluarga, di keluarga. Ini di sidang malu nih. Asal kangge perang dunia ketiga. Ini. Ya, kalau. Anjir, boleh. Ulian jelema. Ajak papat nih dekil-dekil deh. Mauin mémé sing mantun. Ki sampun ada dekil-dekil niki nih. Sesat selanting kene kakiane. Apa? Usah kasih mentok yoga. Ade ada mirip semua di dia ngelang. Pura dalem di dia ngelang. Di dia mirip ngelang, sama di bekas eleng mirip. Masalah. Yén nunas ica, yén sing sebak-sebak, yén kene. Ulian ya sebak-sebak, mémé sing nyidang nunggal jenazah. Begitu gedé kan. Ada nak emosi pendidikan, punyo kena. Saya nak tinggal masalah ini. Tapi bisa beda. Apa orang sebak-sebak wayang? Ada, kesenawanan wayang, sebak-sebak. Ada aja nak wayang, nengil, ya nengil sing wayang. Sing wayang. Apa mawen bapa sebak-sebak? Tapi mawenan. Mapan bebratan dalang. Nggih. Suaranya sakawuwus. Yateka tutur jati ngalani. Mawe kasukertan Sang Hyang Ketu. Mawe neng uli madingeh tutur ngidang dalang ngemang sesuluh. Oleh nika benekan sesuluh, ha? Ngidang ngemang titi pangancan lakar meni laksana. Yén nak ané sing ngidang ningeh tutur dalang, mirib suba kena kutuk olih Sang Hyang. Mimih Déwa Ratu. Mawe neng ya kepeteng. Laksanaan ya kéngkén. Apa tapi? Alih tongos. Oh, ayo dong, petang-petang. Di setra, oh. Gerangang-gerengeng ditu cara nyaman apa-apa. Nah, saru to. Yo ngalih panugrahan apa iki nomor pangukup. Apa? Nah, antara ngiring ajak ngiring beda tipis mangkin. Yén mula bena lakanan tapa brata yoga semadi. Nggih. Wah, gento dening suaraning bajul makukus dening ning daya. Wah, gento dening suaraning sepi, makukus dening ning daya. Mau gento ben suaran sepi, mau dupa ben ade mane-madan suaran angin. Oh, gitu. Malih. Malih suwung. Malih suwung di tongos rame. Nggih. Betul. Ngerameang genah di tongos sané suwung. To mara nak mayoga. Eh, ngerti yén sing nawang tekan ada né sing ngerti ada ngomong betul. Apa né mang lu ngerti? Nggih, madan. Sané mawas dalang punika. Yén raos dalang ke kéné, Mbak. Ané beneh pang dadi belih aluh, ané belih pang dadi beneh aluh. Yén nunas ija ngalih suung di ramé. Kéngkén molih-molih ning genah di tengah peken sejaman juga. Hei. Nanti takkan. Raos dalang né madan kawi dalang. Nang tulih bibih dalangé barak ngékék kok. Masih ampit. Pangor digul. Buah gambir maku aglontong. Né pangraos jani pang kéngkén ya, pang ngenah diri, pang ngenah paling ke guru. Ini dadong. Nah, sang berpikir sebenarnya. Ada nak ngaé umah aja témbok nak warang. Yén makena ngaé témbok di luung sing iya nak wangun témbok ya pisaka témbok timpalin. Bisa orang takon ngemil mabuk. Aduh, artinya apa? Kéné to. Né pan bapa ngemil mako, jodé kéné. Nggih, nika pun orang misi ngemil mako ngapa? Misi mako, misi gambir, misi pano, misi koné basi pakai. Nggih, koné paling nggih. Oh, gitu koné paling. Mawinan yén ada nak raos untuk kéné, nggih. Sing gitu. Nggih. Nah, mula ati nak wikan Tuhan lakar meninggal. Raos sing patut raos. Né ketunan bapa cacada. Nggih. Mapan bapa ciniwi linggih Ida Sang Hyang Panca Déwata, ketunan bapa sing nyidang nepuk Betara, sarana anggon bapa ini. Pecanang itu. Papan Betara sing nyidang ninggal raga pecanang, anggon dasar. Ada né madan pamor, pamor. Ida Sang Hyang Iswara. Oh, Iswara nika. Kamar. Kami. Sang Brahma. Wah. Ida Betara Wisnu. Wasik. Ida Betara Siwa. Maka lantas Ida Betara Mahadéwa. Wah, jadi mawinan bapa dalam ring sajeroning samudra. Ini. Yén kéto amat, ya ririh dalang. Sang Hyang Panca Déwata, sapa Betara, sapa? Ririh, ya ririh. Kenah, Bu. Sekarep kita ngraosang marisuda gumi, nglukat gumi, yén saja mula marisuda gumi, nak ngudiang, rikala nak mayadnya dini di pura, mai ka pura ngaba bebangkang. Ini deh. Bisa ada ngaba bebangkang. Né raos dalang ira. Ada unduk bangkén kebo, bangkén sampi aba ka pura. Orang aba bangkén. Ané sing orang bangkén kebo, bangkén sampi. Maksudné kéngkén né? Ya. Ya. Ci sing nawang. Nggih. Ané raos napa bangkang, yén nak luh né sing ada lénan. Né napi nika, Kak? Wayang. Nggih. Pon melakar dulang. Oh, jin dulang. Oh, kulit sampi. Iwara yén kéné paripolah anak luh né. Nggih. Ya satmaka subuh Brahma Wada. Brahma Wada. Bener. Pramada kapining Ida Sang Hyang Widi. Bani mamada-mada nyacat bani. Oh, niki ciri nak bani mamada linggih Betara. Ada né wayang raos bebangkang, nang jani kedek. Inggih, inggih, inggih. Yadnya kudang bebangkang to ada. Matiang benda pitik, mematiang benda cilik, mematiang benda cicing, sing bebangkan to. Sajana. Gegayah ada di sang orang seban bang-bangan cilik. Kéwala di seban Ida mati, ditu menék bangun urip, urip iya. Ditu menék bangun urip, riwekas, mandi riwekas, pangidang iya. Maka urip ané madan utama. Oh. Itu masih di kalaning bapa pangurip wayang. Inggih, inggih, sapunapi? Sing ja urip bebangkané laku anggon bapa wayang. Beras kité bapa malu. Pasupatin bapa ya pangidup. Lapas bapa di suban para. Sing ja bang, bapa dana kulit sampi langsung anggo, maproses ya carana jani. Ci nyungsung barong di pura. Nyungsung, nyungsung, Kak. Randa, barong. Kadén kulit dakar. Kulit, kulit, kulit sampai. Tunjang bebangkan sembah. Wéh, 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 dari sirah ada kulit tuh. Bebangkan. Kemudian pun pakai itu. Hah? Kamu udah tahu itu? Udah. Apa ini, Kak? Korupsi. Galak kan ada sih. Waca Déwata cacat. Nyacat Betara. Bapa ngicapan Sang Hyang Panca Déwata di pecanangé, yén nak ngulati pas wanggalang. Sawiréh bapa ngemutiang tu mirib iya dot nawang. Kénkén sujatiné kawigunan ada. Nah, nah. Bang awang ada saksana. Ada. Ini sudah osteoporosis. Aduh. Waduh, ini, ini, ini. Apa, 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 Bang, itu pada seken lah segitu. Urip. Oh. Indung, indung. Mas, apa sih, Mas? Urip jani. Wéh, ya. Sakti sih, loh. Sing apa? Enggak. Enggak dong. Lo malu, ané madan bako dalang puas nih, dot puas cai. Amun dempol buluan. Nenek cucu dong ngasang puas yang kayak bébé. Oke. Lu. Ini. Ya, malah. Boleh nyai mandi. Jangan tak. Aman ya, aman. Bumbu inten aman. Perkasa. Hah? Ayo, datang. Ini jam mambo. Lu masih kalah. Maro sutbah. Hei. Kaki dalang, ayo lila kita. Hei, kaki dalang. Udah, aku mau beruang. Komisi 5% tuh. Donan dia. Oh, iya malah. Kéwala mangké, antek akedena. Ya. Apa katon, apa yata singgah tenta sira wisia gedé. Apa ngapa yang ini? Wah, wisia gedé itu. Eh, wisia gedé. Rasakan di kamang kemudian kawisayan mati. Ya lah, teh apa bisa? Wedi sira kaki dalang lawan. Ya penting kasih makin penting kasih nikah. Sama juga sira wisia gedé. Pira yata? Kawiyatnyanan natan mundur setapak tanikan natan tresning jiwa sira. Itu masih kang sisi kamu kiri. Ya. Siswa kanikan aku saya teman di apa kita lihat ya. Bebek kau kanikan netran sekali makin. Sira bisa keni perayaan lara kanikan aji. Tanpa berau. Anjir. Ya. Nah, yang kalau yang ke pemberangkat untuk larang mungkin boleh. Apa yang kamu misi nantang, kok kalah misi nantang. Ini model jelema jani yo. Lembo beli, kenyat. Mangkin punapi kan? Yen kadi puniki wicara raris, kaki mangkin serahin titiang punapi antuk. Wisya Ketu. Antek-antek sira Walunata. Namun ya sing paen nyakalah. Bulan Walunata juga, Gusti. Noh, ya Allah. Kéwala tu benar je. Nggih, nggih, nggih. Cara sampun ampun. Yén mula lakar mestine kaping. Lan kénkén Iramayana upamane Sang Kumbakarna. Sang Kumbakarna pinaka arin Ida Sang Rawana ngelaraken simatria pauja. Abéla pati lawan swanegara. Nak nglarang ané madan ksatria, sing mélanin ané madan pelih kéwala nindihin gumi ané betah. Nggih. Amun dia nglakoni dia, sing mau kirim kaki. Oh, nggih, kaki kirim. Mapan bapa sampun luh mrika kawisayan. Kauningan sampun kesaktianipun. Mapan wisya geni tan ana lén. Angincepaken ingkang panca déwata. Manadi sira apiran. Punika kesaktianipun. Rekepane tan ana lén kadang anggepati. Anggepati. Sang Hyang Iswara lemah. Oh, Sang Hyang Iswara. Angin ya tumangil. Jangan tumangil. Yang begitu monati api barak. Jadi, kepada api barak. Raja Pati kang Raja Pati. No, Raja Pati. Ya, itu Brahma ini. Brahma. Kéwala ayu untuk kita bangga. Pada sida nunggilaken di kamang jiwa sira Sang Hyang Pancawata. Oh, nyén bangga malu nanda eda ajung. Para nyidang nunggalang panugrahan Sang Hyang Pancadéwata. Apan sira kita kidalang sampun olih panugrahan Gusti Hyang Betara. Waduh, anu madan panugrahan. Maka ngaran dalang samirana. Anyupat balani wong pejah, anyupat balani wong. Salah pati, salah. Ulah pati. Ulah pati. Mangkana juga anyupat balani tangan dalang. Uriwa sang nglaraken kenang aji tan trembelao. Antian mati. Iya, luwir durga campur maka pangawakin. Kaki dalam. Kuwalu yatna yatna kita ngamong jiwa permana. Sep, sep kejap kesempas wibuta kita. Mrene, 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 mrene. Ah, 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 ah. Wisya geni. Ya, wisya geni. Wai wonten kita bangga rika kawisayan. Dosan Nyai Agung tekén kesaktiané. Yan kita mangké ngelaraken di jalan kuya. Nggih, pada gelar menajan kuya. Benar. Maka kewenangan ketulak desira yang jana setat ada. Oh, sang jana. Halo. Yan kita angincepaken panugrahan sira Glarong. Jadi, kita boleh mana panugrahan Glarong? Panugrahan. Sira Hyang Empu Siwa Kandung lakon aku. Ah, Hyang Empu Siwa Kandung lakon madan Gunung itu. Itu ngalah. Mangkana waksisa, maesa wedana, lena ketekaning ngendi. Ya. Coba panikanang penurungan bersama. Tan muni, tan muni, sira kita kidalang. Ya. Sawit nian panumayu. Sira bapa lakar matunggilan kawisayan lawan sira. Inggih. Iya, durus. Mapan bapa sukuman pelungguh. Lakar sutine kapin gumi. Sutine kapin suketan panjak. Iya. Inggih. Yayatika sira kaki dalangan ngalahkan di kanang payu sami. Iya. Marangsuk Sang Hyang Panca Maha Buddha. Marangsuk Sang Hyang Panca Buddha. Sang Hyang Wismaya Wismaya Sang Hyang Siwa Sang Hyang Kita Berkenalan Kita. Waslah sarwa temah biasa. Yang sarwa temah kara. Wan wajib Saksaya. Lulusan di dalam. Mai, mai, mai. Padahal ini alam. Dalang. Apa ya, kaduan apa kerasa? Kéngkén, apa tepuk tani? Kéngkén, apa kerasa, Wan? Kolong kekita. Bandung manusia sawiji. Sampai sana juga. Makeluang sanak ke makabaran kita melakena. Duh, ja cai jelema besik teka mai. Konyak kuda ngelah berayu, kuda ngelah sisi konyak tu kan. Sapisanan patut ke sila wika gede. Iya, iya, tiki aku natan wedi gede pati, natan tresna yo, natan mundur sekapak. Pang sepalanan wisia geni ngesem, wakil sing kal megiri. Menawa mabener luwih yuki yatu kawisayan muat panugrahan ke. Mirip saja aeng, saja kawisesan aeng, mending panugrahan saja. Keluar ya makan kita kamu. Siapa sengaja jauh wisia geni? Walau pang cai nawang nyén kesujatian wisia geni. Iya, iya, tiki tangan le maka sisi utamang sila ni tempur talualan walu natung ni pulur. Ni sing jadelen mula sisia sayang, ya ni campur talu bicara. Mangke kang kadiang parang kudente. Kéngkén keneh cainé. Wisia geni. Wisia geni. Wah, weh, iya tenikanang sujat. Iya. Aku yang nyatakan sujat menangin sujat dan sidlo kalau berikan pudin apa. Iya, udah muni sing ada gunane lantas. Mapan kita sampun nyungsang lawan Kang Sadudan. Ini menyungsang, badeng, badeng, badeng. Putih katun Nyai Selem, Selem katun Nyai Putih, lama katun mati temulah. Dursila Durjana marwan kanang macam-macam. Lah, ora putih. Udah, udah, siap. Badeng, badeng. Badeng, kau. Boleh. Kaki dalang Tan mejah ada kita kayuan. Mapan panurgan galang samirana tan unang mamati-mati. Selalu kematian. Kéwala, kaki dalang diperayuk nyupat ri kedua mata. Saya ngomongnya, penyupat, ini ada dalang. Konton yayat iki manunggal Sang Hyang Tiga Wisésa marikanang kumpul kata. Yata nyupat ri mara petangata. Wah. Jisnaken kaya mangké. Murtiaken ikan sayata. Tan lén pinari suda tekan sira kaki dalang. Saksana. Uli wus yatani baka kengkerang sarining panyupan. Maka sedana. Wanyuda malaikat. Wansu begitu melayu. Mrene, mrene, mrene. Lah, kebarang lawan segeri. Ira Nyi Amrek Sumpah. Maka sisya nira Wisnu. Angrek sungsang. Awas, awas. Baru sentuhan. Singa! Ada apa yéning akan bisa bertemu? Lah, bisa apa? Iki mawuruh sira anggrek sisa. Om sisyan kuanggrek sungsang. Mabener, mabener, mabener luir. Iya cecatnyan. Tulung, tulung sinurami mémé. Mapan iya, iya, tikiana satu luih mautama sira kaki dalam sambilanda. Lah, enak mangké pepareng-pepareng anangkep ikanang kawisésan sira kaki dalam. Yan mangkana sira anggrek alungguh angadeg maring pascima désa. Wah, yan samangkana kaluan tekaken makruang sanata makala. Pada lungguh, pada lungguh pingani. Anedang, anedang iring, anedang iring. Iki mendekaya awujud pascima désa. Wes. Sisyan kuanggrek ulang begitu. Merenda, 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 merenda. Wareg lawan sira maketuan. Menawa karena kang diulah wistara kedua. Riwus karena makesangan mak. Oh. Wong pulan luhur mapanan luhur sadyan dengan kesepungkunan ing kecanan. Enak nanti. Pada pepareng, pada pepareng, ambil kanan swadesa, ambil kanan. Mapan yatu ana satu kautan. Lung tulung sikut, tulung sikut. Siap. Yan tan mangkana apan tan tresneng ibu. Yan tan tumiba mastaka mapusah marut kadang percaya. Rempah di kadang kau tuan. Tan kawedi ayam iki sida maka sisian ida yang mahadewa. Yan mangkana lila ritual sira mati. Nak madep, madep kita mari kanang jasa. Wong keluar. Sipun tepi praya. Amat para kawan matuan sanang. Aduh, mengadep, mengadep, mengadep. Oh, kulun kuatu kebetul. Kenapa dia betul apa kita nanti? Daya diri watuan sanang pekabeh. Us ora betul. Pada waris pada betul. Bersenjata aku Déwata Semeton. Saroman-roman, awinan gending panas pun. Awan bulan, Sang Hyang Durga Sanggup. Samaning sendiri, waduh, kapan? Sami aku dia. Yoyo Tiki, Wisya Geni, Petani Kanang, Bersisya bersama, Anggrek Sungsang, Anggrek Ulang, Nada Sungsang, para pinggir. Dan kami nanti lagi. Ya, bareng tumedun anapak kanan sibi, anapak kanan perci. Aku sadar. Ya, duri sampun pacat kanan ya. Pangrapuh muang panca maran kanan sisi muang jagat inggih. Makruang sanak makabehan. Ri sampun yang pada ngadeg ing kerajaan. Lah, mangke Niki pepareng pada mangastuti pada yata ngelaraken kanang aji. Oh, yan makanya. Kenapa, kenapa? Manis, manis, yata pada, pada ngadep. Bagian. Ulun patut apa? Nak patut ada tadi, nak patut tadi. Akan sanggup, aku baru tadi kanang catur desa. Sira-sira wéh apa di kanang baru aku. Didi sira, iya, iya, tepipin para Yohanes di tanah kita. Ing ulun dikaya. Wonten sangkan samyan. Wonten giring natan ingkang silung. Pangastungkara Ratu Sang Hyang Iswara. Yang Maha. Ingatan sa, ya jalar kena kajitan, matmahan yaji, ya petah, ya. Ya, ya. Ya, ya. Walaupun kanang waktu panas. Ayo. Mangda sang anak taruna di Ganggang sini. Sang Hyang Brahma. Asem ya. Ini nang Banaspati. Iya, Allah, Allah. Ariwus prasida anyuni sakana di kandang menawi tetepan. Sida. Iwus metemakaken canang sida Sang Hyang Dewata. Sang Hyang Dewata. Nang luat. Sakana kanang sarwa kuwidna muslak marucika nang. Mangkana, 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 pada pametari kamisawan putri. Oh iya, iya. Aduh, mari kanang pasti mau desa pun mami. Mari sekolah alat kanang. Iya, tuh. Mapan sampun yadnya. Pamada panyatur. Wah, enak mangkin pada-pada dadali pada tan pada. Pamulahaken kana kelawan. Ya, terima kasih kepada semua penonton yang sudah setia menemani niki. Karena pementasnya udah selesai, live titiang tutup nih. Oke, semeton sami rahayu, rahayu, suksema. Jangan lupa share-share dan subscribe-nya nggih, suksema, suksema. Niki pementasan udah selesai. Live streaming titiang akhiri. Tutup, Bang.